Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaic meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh beiv fungx nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex boix Ziouv Singx Dorn daaih zuov zuiz-mienh, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh za'gengh lorz mbuo yietc liuz maiv haih winh nyei nernh zingh. Kungx nzuih gorngv laengz zingh za'gengh maaih gauh. Ziouv Yesu, yie gengh zimh meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih njien-youh orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx taaih Yesu meih nyei Ndoh dorn yie daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leih gorx Ziouv, bun yie haih mingh nitv fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnyouv ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh liouh nyei nziaamv. Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zimh meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei jaax bun Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Zorqv yie mienh muoz oc, zorqv yie mienh muoz yietc zungv hnamv daaih meih mbuo dauh dauh zungv baengh orn oc. Ih muonz aengx benx yietc muonz dongh longx haic, benx ndau wuov leiz-baaix hmz muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Laaix yie bun ziangh hoc meih oc, tov gorngv waac zipv deix mienh gaax. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac, laengz zingh camv. Hnangv nor zorqv yie bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz oc, leiz-baaix hmz naaiv muonz, naaiv muonz oc, doix zuqc yiem mbuo nyei 6 hlaax 11, 2021, mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Gengh haiz a'hneiv haic orqc, zuov jienv ziangh hoc weic nzuonx daaih buangh mienh muoz dauh dauh orqc. Hnangv naaic nor, ih muonz yaac fih hnangv nyei maaih biaa dauh fin-saeng yietc zungv, yie mbuo biaa dauh orqc. Daaih nzoih nyei orqc, daaih nzoih hnangv. Kaeqv gorngv Tin-Hungh gaengh zipv haaix dauh mingh, se buatc nzoih yiem nzoih nyei. Hnangv nor se laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, laengz zingh Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv maaih qangx daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz aqv, mbuo yaac buatc taux mienh muoz orqc, mienh muoz yiem naaiv yaac duqv bieqc daaih zuov jienv mbuo orqc, caux jienv mbuo laengz zingh oc. Mangc gaax, mienh muoz daaih yiem camv bung camv loc nyei orqc. Mangc gaax ih zanc ninh mbuo yiem mbuo nyei guoqv fai yiem mbuo nyei laangz orqc, zoux deix haaix nyungc gong, zoux deix haaix nyungc gong-bou nor fiev daaih mbuox deix yie mbuo oc. Orqc, mborqv deix nzaangc njiec naaiv an jienv mbuox deix yie mbuo gorngv ih zanc meih mbuo yiem meih mbuo nyei dorngx dauh orqc, zanc naaiv dongh taux haaix dorngx gong aqv. Zinh jang laah yie haiz nor, maaih deix qiex nzuonx nqa'haav. Mbuo duqv nyei qiex benx Wuov fin-saeng fei nyei. Hnangv naaiv guon jienv naaiv. Mv nzunc daaih duqv mv bei laah, laengz tov zuiz oc, tov zuiz. Ok, mbuo yiem mbuo nyei dorngx dauh. Ziangh hoc wuov qiex cuotv daaih gaengh nangc nongx nor, nor gorqv-kaeqv zorc jienv mingh. Nor nor dangh maaih maanc hnamv daaih gorqv-kaeqv haih zorc jienv. Mbuo haiz nyei fai haiz qiex longx nyei haah fai qiex lapv zuqc jaax, lapv zuqc doic mingh fai? Orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor meih mbuo haiz qiex hnangv haaix nor fiev daaih mbuox deix yie mbuo oc. Orqc, liuz fai mienh muoz mbuo ih zanc orqc yiem mbuo nyei dorngx dauh. Qiex lo haaix nyei jauv? Qiex sung aqv, cingx daaih maiv cuotv dangh naaiv, tov zuiz. Yie zuqc tiuv norm ga'naaiv nor, nungc siang naaiv, ninh yietv, ninh dorngc dien jaav ih zanc zorqv cuotv ninh nungc dien nor. Longx oc, laah, longx. Buon zuqc mi'aqv. Buon zuqc mi'aqv. Laah, gorngv, maaih gorngv duqv mbuo loh. Nor gorqv-kaeqv guon zuqc gorqv-kaeqv maiv fai nor, yie hiuv duqv mbuo muangx, muangx gorqv-kaeqv gorngv. Haiz longx nzunc nor daaih haiz. Ok. Nzunc nor, ok aqv. Ok. Ok, hnangv nor hitv haiz orqc, hnamv daaih haiz longx aqv. Hnangv nor orqc, gorqv-kaeqv duqv jaiv liuz laengz zingh oc, gorqv-kaeqv tengx jienv orqc, liuz leiz deix jauv zuqc siang duqv siang-maaiz daaih mv gaengh haih longx. Hnangv nor longx hnyouv haic oc, mienh muoz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Meih mbuo jangx duqv jiu tong caux gorngv meih mbuo longx nyei fai, longx yaac fiev deix daaih mbuox yie mbuo orqc. Hnangv naaiv maaih ziex dauh orqc, duqv fiev deix waac daaih orqc. Hnangv naaic gorngv, gorngv waac jiu tong gorngv maaih deix gorngv, fin-saeng aac, yie mbuo jangx haic meih mbuo orqc. Hnangv naaic nor, liuz aengx naaiv hnangv nor ninh gorngv, baengh orn nyei fai oc. Orqc, baengh orn nyei orqc. Yie mbuo dauh dauh se baengh orn nyei. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Aeqv, liuz maaih ziex dauh yaac a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Yie mbuo yaac a'hneiv haic orqc. Laengz zingh camv dongh mbuo yietc zungv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei qangx orqc. Naaiv dauh yaac fih hnangv yaac fiev daaih gorngv, a'hneiv haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo ziex dauh yiem naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv caux cong-mengh bun fin-saeng mbuo zoux ninh nyei gong. Orqc, laengz zingh haic meih mbuo oc, dongh fiev daaih orn hnyouv yie mbuo yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo yaac qiemx zuqc meih mbuo daux gaux weic yie mbuo oc. Daux gaux weic yie mbuo biaa dauh dongh yie mbuo haih gapv jienv juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong yaac aengx haih zoux jienv naaiv norm gong ndaauv jienv mingh yaac haih bun maiv buo dauh fin-saeng yaac haih maaih cong-mengh orqc mbenc Ging-Sou njaaux taux mbuo. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo oix nzuonx daaih aengx hoqc hiuv taux yietc norm hoc dauh orqc. Ih muonz nyei hoc dauh se hnamv mienh orqc. Weic zuqc jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc i norm hoc dauh oix hnamv Ziouv, hnamv Ging-Sou. Liuz aqv, ih muonz mbuo oix juangc jienv nzuonx daaih hoqc yietc norm hoc dauh gorngv hnamv mienh orqc. Mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor porv haaix nor njaaux mbuo orqc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hnamv mienh. Hnangv naaiv gorqv-kaeqv ndaangc oix bun fin-saeng mbuo gorngv waac wuic buangh doic, gorqv-kaeqv maaih deix nyungc jiu tong caux mienh muoz fai oc. Mienh muoz se gorngv ih muonz yie mbuo mingh i diuh jauv, mingh i bung jauv se daaih la'nyauv dien. Mbuo mingh yiem Facebook bung, aengx caux mingh ndau wuov yiem YouTube bung oc, wuov YouTube yaac maaih. Haaix dauh mbienc duqv mingh YouTube bung nor gunv mbienc, se gorngv mingh jiex nor seix mangc gaax maah oc. Se hnangv daaih weic zuqc ndau wuov maaih deix mienh ninh mbuo mbienc mingh YouTube bung. Naaiv yie mbuo ih zanc borqv jienv mingh YouTube wuov bung yaac maaih, mingh nor maaih yiem naaiv caux Facebook bung, maaih i bung gunv binc. Ninh mangc gaax mingh duqv nyei. Hnangv nor, laengz zingh gorqv-kaeqv oix lorz ziex nyungc nyei za'eix weic haih bun mbuo mienh muoz haih duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv weic buangh doic, weic haih juangc jienv duqv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc hnamv daaih mbuo mienh muoz yaac oix buangh fin-saeng bun naaiv deix fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc. Hnangv naaiv nor, yaac fu fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac fai lengc jeiv maaih hnyouv oix jiu tong fai oix mbuox deix mienh muoz yaac duqv nyei oc. Bun naaiv norm ziangh hoc oix gorngv deix dien wuic buangh nyei waac orqc. Baengh orn, baengh orn mienh muoz, a'hneiv haic aengx duqv buangh mbuo yietc zungv. Liuz mbuo yietc dauh yietc bung lungh ndiev mv baac maaih qangx hnangv nor juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac gengh longx haic. Liuz yaac a'hneiv duqv buatc mienh muoz juangc jienv bieqc daaih caux jienv mangc, caux jienv buangh doic oc. Ih ndorm tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc, dangh mbuo aengx duqv qangx mangc Ging-Sou. Fienx naaiv haaix America se maiv nyungc orqc, a'hneiv se a'hneiv nduov. Ih zanc ninh mbuo jiu-baang duqv da'nqaang daaih juangc jienv zoux leiz-baaix. Jiex daaih norm leiz-baaix benx singx hnaangx nyei leiz-baaix nor, buatc mbenc 100 lengh, 150 lengh, longc nzengc. Bun cing gorngv mienh jiez gorn da'nqaang daaih zoux leiz-baaix camv. Jiu-baang mienh maaih 200 lengh, daaih 100 lengh. Maaih deix mienh gox mienh se yiem biauv nyei mv baac se weic ndau wuov bungx duqv hnyouv aqv. Ninh mbuo mangc กีฬา, mangc mueiz la'haaix wuov deix, buatc ninh mbuo mingh ziangh 70 cin, 70 cin mingh yiem jienv stadium la'haaix. Mv zuqc dangh hmien buang hmien buang nzuih, se buatc ndau wuov bungx duqv laangc camv nyei. Hnangv nor, gorngv nduov, mv dungx nzauh jiex ndaangc taux baeng tongx nyei jauv, maaih norm hnoi ninh haih jiex nyei. Liuz dorh siec Tin-Hungh bun mbuo nyei buonv-sin, Tin-Hungh zeix ziangx buonv-sin daaih longx nyei bun mbuo maaih dangv baengc nyei jauv. Baengc naaic ninh jiez gorn ninh henv, mv baac nqa'haav mbuo buonv-sin borngz duqv hingh, mbuo buonv-sin yiem duqv jiex, caux ninh yiem duqv njiec, mbuo ziouc mv zuqc nzauh aqv. Nzauh mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, ninh gox Tin-Hungh fai. Hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng duqv jiu tong deix bun mbuo hiuv gorngv laengz zingh Tin-Hungh yiem Meiv Guoqv ninh mbuo duqv koi aqv, koi leiz-baaix dorngh mingh zoux leiz-baaix fai buangh doic orqc, mingh mangc mborn mangc hnyouv yaac ndutc ndutc nyei mingh ziangh guanh orqc, ziangh cin, ziangh ziepc cin, luoqc cietv ziepc cin nyei nor orqc, hnangv naaic nor yaac bieqc duqv dorh liuz yaac mv zuqc dangh buang hmien nyei ga'naaiv nor orqc, hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh gorngv nyungc-nyungc haih jiex mingh liuz mbuo haih duqv nzuonx daaih, aengx haih buangh doic, aengx haih bieqc guoqv cuotv guoqv liuz aengx haih maaih qangx duqv juangc jienv koi wuic orqc, weic zuqc mbuo gengh haiz i hnyangx jiex daaih cuotv guoqv yaac mv duqv, juangc jienv koi wuic yaac mv duqv, gengh haiz orqc, gengh haiz jangx haic doic orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor gu'nyuoz fin-saeng ni hnangv nor, jangx zuqc naaiv deix mueiz fai hnangv nor maaih deix nyungc jiu tong yaac aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Se a'hneiv laengz zingh dauh dauh lorqc, nduov laengz zingh dauh dauh mienh muoz bieqc naaiv. Hiuv duqv gorngv da'faanh bieqc nyei mienh nor, meih mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei jauv lo haaix. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orn duqv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv camv gau. Liuz ngorc gau lorqc, ngorc jienv nduov Ih zanc mbuo kungx duqv buatc fangx hnangv, mv gunv buatc dongz nyei gorngv waac nyei mv baac zuov jienv hnamv jienv maiv lauh ndongc haaix, dongh wuov mbuo haih duqv buangh doic nyei wuov deix mbuo haih duqv buangh. Maaih deix naaiv nziex daaih mbuo za'gengh ndongc haaix yaac nziex mv haih duqv buangh beiv mv baac mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo duqv buangh oc, yiem naaiv baamh gen fai yiem tin-dorngh nor lorqc liuz. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Baengh orn nyei. Laengz zingh oc, wuov Guei-Liemh fin-saeng aengx duqv gorngv deix gengh haiz oix buangh doic oc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv buangh doic orn hnyouv naaic gengh maaih orn-lorqc gorx mv fungc oc. Hnangv naaic, zanc-zanc fin-saeng ni maaih deix nyungc gorngv deix wuic buangh nyei waac fai maaih deix nyungc oix jaa fai jiu tong caux deix yietc zungv mienh muoz oc. Yie se maiv nyungc camv, mv baac yie a'hneiv zipv buangh mienh muoz duqv, mbuo mv zeiz laaix gorngv, za'gengh nor gorngv laaix norm baengc, maiv weic norm baengc, norm hieh baengc se daaih bun mbuo haih cuotv norm gong daaih bun mbuo haih buatc hmien buatc mueic naaiv. Norm baengc naaiv maaih nyungc se haeqv mbuo oc, yaac zoux mbuo daic maengc. Maaih nyungc yaac bun mbuo aengx bangc naaiv haih duqv gong zoux jangv. Ndaangc wuov douc naaic mbuo mv jangx taux yaac mv zoux naaiv, daaih buangh mienh muoz buangv lungh ndiev naaiv oc. Duqv a'hneiv haic. Laengz zingh, laengz zingh mbuo Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo zoux gong mienh, laengz zingh mangc nyei mienh. Ih ndorm mbuo aengx lomh nzoih a'hneiv nyei duqv juangc jienv gong zoux, a'hneiv zipv mienh muoz dauh dauh oc. Laengz zingh. Hnangv naaiv nor oc, fih hnangv nyei laengz zingh oc, wuov zanc-zanc fin-saeng duqv gorngv wuic buangh nyei waac yaac aengx buo dauh fin-saeng oc, aengx duqv jiu deix fienx bun mbuo duqv hiuv deix. Gorx-kaeqv aac, gorx-kaeqv mv baac maaih deix hnyouv oix jiu tong caux mienh muoz nyei mbuox. Maaih lorqc, hneiv haic lorqc, hneiv haic, dongh zuov jienv ni, meih gorngv ni mbuo zuov jienv, leiz-baaix hmz muonz mbuo zuov jienv, hiuv duqv mienh zuov mbuo fai mv zuov mv hiuv, mbuo nor zuov jienv nyei oc, mbuo nor zuov jienv nyei oc. Maaih ih muonz naaiv haiz maaih i jiex buoz hnangv, mv baac maaih i norm computer nyei naaiv, maaih i norm computer zoux mv nangc hingh, se daaih mv nangc gorngv waac. Meih naaiv gorngv camv deix maaih lai, ih muonz meih gorngv bieqc gorngv waac camv deix, yie gorngv waac zoqc deix, zuqc maaih i bung, maaih i bung, maaih norm computer yie mv bung mingh YouTube maiv, mv bung nor se laaih hneiv haic, duqv buangh mienh muoz yiem naaiv. Weic zuqc maaih ziex dauh, yie zuqc yie naaiv dienx taaih gorn naaiv maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih caux yie gorngv waac, ninh mbuo za'gengh, ninh mbuo za'gengh longx, hnangv ninh mbuo gorngv, longx haic fai a'hneiv haic duqv buangh doic nor. Mv zeiz daan meih mbuo ganh a'hneiv hnangv, yie mbuo ganh yietc zungv zueiz jienv naaiv dauh dauh zungv haiz a'hneiv nyei duqv buangh doic yiem naaiv. Hnangv jangx wuov, zanc-zoih fin-saeng gorngv nor, weic zuqc laanh norm kouv naanc nyei jauv, kouv naanc nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih maaih za'eix daaih duqv buangh doic yiem naaiv, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv laengz zingh oc, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo yietc dauh yietc dauh mv fih hnangv. Hnangv nor mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic liuz mbuo duqv daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv ninh yaac mbienc naaiv deix jaa-sic nyei jauv oc. Ninh yaac liuc leiz tengx mbenc naaiv deix jaa-sic fungx cuotv oc. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh bun yie gorngv waac gauh camv deix nor, yie se daaih gorngv waac gauh camv deix oc. Liuz nor se wuov hnangv deix fin-saeng oc, ninh mbuo yaac maaih cong-mengh weic mbenc Ging-Sou daaih taan cuotv yaac oc, naaiv deix fin-saeng buo dauh yaac daaih juangc jienv oc, tengx jienv hnangv nor juangc jienv zorc Tin-Hungh nyei zingh nyeic dongh bun mbuo naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh diex. Yaac fih hnangv nyei laengz zingh mbuo mienh muoz oc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv yiem naaiv buangh doic. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo haaix dauh mv gaengh duqv zatv fungx bun doic nor, nongc naaiv norm ziangh hoc zatv fungx bun naaiv doic oc. Fai ziex dauh dongh meih mbuo duqv zatv liuz nor, laengz zingh haic meih mbuo dongh meih mbuo duqv zatv fungx cuotv oc, bun meih mbuo doic fai jiu-baang doic, mv gunv sienx nyei mv sienx nyei yaac zatv fungx bun ninh mbuo oc. Hnangv jiex daaih nor oc, maaih ziex dauh gorngv, o, ninh mbuo mv sienx Ziouv, ninh mbuo haih caux jienv muangx duqv fai? Muangx duqv nyei oc. Hnangv naaiv nor a'hneiv haic se gorngv mv gaengh duqv sienx nyei mv baac bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv, caux jienv yie mbuo muangx yiem naaiv, a'hneiv haic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaiv nor mienh muoz, meih mbuo yiem naaiv ziex gorn gorngv nor, meih mbuo yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei guoqv zoux deix haaix nyungc gong bou fai nor, mborqv daaih mbuox deix yie mbuo yietc duqv nyei oc. Bun yie mbuo hiuv duqv deix gorngv meih mbuo zoux deix haaix nyungc gong bou aqv, yiem naaiv deix caamx duih mbiungc, cepv mbiauh fai nzopc mbiauh fai zuangx ga'maeqc fai oc. Hnangv naaiv nor zoux deix haaix nyungc gong bou oc, yiem Taiv deic, yiem Laauh deic, yiem wuov Janx-Zei Guoqv wuov deix oc. Hnangv naaiv nor yiem Janx-Zei Guoqv wuov deix ninh mbuo maaih deix maeqc zungv cuotv daaih hlang aqv loh. Haiz gorngv mbiauh deix caamx liuz zungv dengh dengh nyei cepv mbiauh aqv, liuz ga'maeqc nor cuotv daaih lauh aqv, duqv nyanc maeqc lunx aqv nor oc. Gapv deix fangx daaih longx nyei lorqc. Se gorngv gapv deix fangx daaih fungx daaih bun mangc deix longx nyei. Laaih mbuo zungv gaengh Mbuo, meih zungv gaengh mbuox gorngv ih hnoi nyei hoc dauh saah mangc gorngv nyei fai? O, jangx jiez gorn gorngv deix nyei oc. Mv baac hnangv naaiv nor mbuo ih muonz nyei hoc dauh se gorngv oc, hnamv mienh, hnamv mienh. Naaiv norm hoc dauh hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, mbuo duqv longc ih muonz duqv gorngv taux hnamv Ziouv, hnamv Ging-Sou, hnangv ih muonz mbuo hnamv mienh. Hnangv naaiv nor ziangh hoc yietc zunc jienv mingh nor mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux oc, daux gaux liuz aeqv, dangh mbuo jiez gorn jiu ziangh hoc bun fin-saeng oc, wuov yaac fu fin-saeng jiez gorn aengx Ging-Sou waac jiez gorn daaih taan bun mbuo duqv hoqc hiuv liuz aengx dangh i dauh fin-saeng oc, Guei Liemh fin-saeng caux jienv Zanc Zoih fin-saeng aengx dorh mbuo juangc jienv. Hnangv naaiv nor tov Guei Liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux yiem naaiv norm ziangh hoc. O yie mbuo nyei longc zaangc Diex, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Meih za'gengh hlo haic nyei Ziouv, mbuoqc horngh nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, yie mbuo ceng meih, yie mbuo dor-ziec meih. Ziouv aac, bun Ziouv ganh bun norm ziangh hoc yie mbuo biaa dauh zuqc juangc naaiv liuz aengx caux jienv ziex ziepc dauh nyei, baeqv lengh dauh nyei mienh muoz-doic daaih bieqc caux jienv muangx naaiv deix jauv. Ih hnoi nyei gong se gorngv taux hnamv mienh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo haih gorngv duqv mengh nyei gorngv daaih, haih tengx mienh muoz haih duqv bieqc hnyouv, tengx yie mbuo yietc zungv bieqc hnyouv duqv daaih, haih longc yie mbuo seix zaangc nyei maengc weic muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo norm ziangh hoc, tov Ziouv Singx Lingh ganh njaaux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo hnangv naaiv koi mbuo ziangh hoc dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaiv nor, jiu naaiv norm ziangh hoc oc, bun yaac fu fin-saeng dorh mbuo juangc jienv jiez gorn dorh Ging-Sou waac daaih taan oc, hnamv mienh oc. A'hneiv haic. Ih hnoi mbuo nyei hoc dauh se gorngv hnamv mienh. Liuz yie oix dorh mbuo hoqc i norm domh hoc dauh. Da'yietv norm se gorngv taux weic haaix diuc Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Weic haaix diuc Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh, Yesu mienh cingx daaih hienx Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh muoz, liuz maaih hnyouv guaix hnyouv taux ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh muoz, se weic haaix diuc. Jiex daaih da'nyeic norm hoc dauh mbuo hoqc taux Yesu mienh hnangv haaix nor hnamv mienh. Hnamv mienh naaic mbuo hnangv haaix nor hnamv, se da'nyeic norm mbuo hoqc taux naaic. Liuz nqa'haav mbuo duqv buatc taux gorngv taux Ziouv Yesu ninh daaih zoux Ziouv nyei ziangh hoc, ninh daaih siemv nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor siemv. Liuz mbuo duqv buatc taux hnangv nor. Hnangv naaic mbuo daaih gorngv taux wuov daauh norm hoc dauh, daauh norm hoc dauh, weic haaix diuc Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh nor, ih hnoi mbuo daaih mangc gaax. Da'yietv oc, da'yietv, mbuo Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh se weic zuqc hnamv mienh benx Tin-Hungh nyei domh lingc nyei da'nyeic diuc. Hnamv mienh se benx Tin-Hungh nyei domh lingc jiu bun mbuo Yesu mienh da'nyeic diuc. Hnangv wuov hnoi mbuo duqv doqc wuov gorngv taux hnamv Tin-Hungh wuov, yiem Matv^taai 22 zaang 37 taux 40 yiemc. Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Naaiv se da'yietv nyungc aqv, longc jienv jiex se hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuc yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei waac yietc zungv waac longc naaiv deix i diuc leiz zoux gorn. Matv^taai 22 zaang 37 mingh lorz 40 yiemc. Naaiv da'nyeic diuc aeqv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnangv nor, benx Tin-Hungh jiu bun mbuo nyei lingc. Da'yietv hnamv Tin-Hungh, da'nyeic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se longc jienv haic, yietc zungv 10 diuh lingc naaic, zunv zunv daaih benx deix i diuh lingc. Naaiv mbuo Giduc mienh cingx daaih mbuoqc Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo duqv goiv hnyouv wuov zanc, mbuo gorngv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ganh naaic nduov mv gan Tin-Hungh nyei leiz, mbuo ganh naaic zieqv zuiz Tin-Hungh, mv hiuv duqv nduov Tin-Hungh nyei longc nyei jauv liuz, mbuo ziouc goiv hnyouv zuqc daaih gan Tin-Hungh aqv. Mbuo ziouc laengz mbuo ganh oix gan joux-joux Tin-Hungh nyei waac, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei leiz, mbuo ziouc zoux zorng-zengx, mingh ziemx wuom cuotv daaih gorngv, yie dauh mienh yiem naaiv mingh yie gan Tin-Hungh loh, yie mbuoqc Tin-Hungh loh, yie longc Tin-Hungh nyei leiz aqv. Yie nyunc duqv Tin-Hungh nyei douz-leiz aqv. Hnangv naaic mbuo nyunc duqv Tin-Hungh nyei douz-leiz nyei mienh, goiv hnyouv nzuonx wuonh nyei mienh, mbuo ziouc ndau wuov maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh nyei lingc nyei. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnangv Tin-Hungh jiu mbuo mbuo nor. Da'nyeic weic haaix diuc mbuo Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh, se weic zuqc mbuo zuangv mbuo nyei Die Tin-Hungh. Mbuo zuangv mbuo nyei Die Tin-Hungh. Yiem mbuo sienx kaux Tin-Hungh, goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh wuov, da'yietv mbuo cuotv seix daaih benx mbuo nyei domh mienh nyei fu'jueiv, se cuotv seix daauh nzunc, cuotv seix daaih benx mbuo domh mienh nyei fu'jueiv, cuotv seix daaih benx baamh mienh. Aeqv, nzunc hnoi mbuo haiz kuv fienx liuz, mbuo goiv hnyouv zipv Yesu liuz, Singx Lingh bun mbuo cuotv seix da'nyeic nzunc. Mbuo cuotv seix da'nyeic nzunc naaiv, mbuo cuotv seix daaih benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mbuo cuotv seix daaih benx Tin-Hungh dorn, Tin-Hungh sieqv naaic, Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih benx dingc zinh dingc jienv mbuo nzunc hnoi. Mbuo za'naaic maaih Tin-Hungh nyei buonv, maaih Singx Lingh dorh mbuo mi'aqv. Mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo, mbuo maaih siang-fiem-fingx mi'aqv, siang-eix leiz mi'aqv. Wuov zanc mbuo douh ganh, mbuo maiv hnamv mienh, mbuo kungx hnamv mbuo ganh hnangv. Mbuo bun mbuo ganh duqv gauh longx ganh dauh, gauh hingh ganh dauh. Mv baac nqa'haav mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih naaic, nduov wuov mbuo Tin-Hungh goiv mbuo daaih, mbuo za'naaic gan Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, 1 Yo^han 4 zaang 7, 8 yiemc. 1 Yo^han 4 zaang 7, 8 yiemc. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Ni, hnamv mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. 1 Yo^han 4 zaang 7, Tin-Hungh benx hnamv mienh nyei gorn. Hnangv naaic haaix dauh dongh wuov hnamv mienh wuov deix nor benx zien sienx Yesu nyei mienh, dongh gengh duqv zorc yungz deix aqv. Mv baac se gorngv mbuo haiz fienx gorngv, o, maaih Yesu mienh yaac maiv hnamv mienh ni, nzaeng ndeic caux gorx-youz, nzaeng ndeic jaaix la'haaix, caux muoz-doic sienx Yesu mv baac caux muoz-doic nzaeng ndeic la'haaix, siang-mborqv jaax mborqv mienh daic la'haaix, deix naaic mv za'gengh hnamv Tin-Hungh. Nziex ninh mbuo haiz oix ndutv mienv daaih fai, baac mienh sienx Tin-Hungh gan jienv sienx fai, domh mienh sienx Tin-Hungh gan jienv sienx fai, cingx daaih mv zeiz za'gengh ganh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv haih hnamv mienh. Haih mborqv jaax, haih nzaeng jaax, nzaeng zoux hlo la'haaix deix naaic, meih nouz yie nouz meih deix naaic, mv zeiz yiem Tin-Hungh cuotv seix daaih. Se mv gaengh duqv siang-youc zoih yungz jiex se hnangv nor. Se gorngv gengh yiem Tin-Hungh daaih nor, maaih hnyouv hnamv mienh, zuangv Tin-Hungh, zuangv mbuo nyei Die. Mbuo nyei Die benx hnamv nyei gorn-nyuonh, mbuo yaac hnamv mienh. Haih jiex daaih da'faam, weic haaix diuc mbuo Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh? Weic zuqc Yesu mienh gan Yesu nyei nyungc zeiv. Yesu mienh gan Yesu nyei nyungc zeiv. Wuov deix waac naaiv ziux mv haih bungx cuotv fai gaeqv? O, se da'faam se weic zuqc Yesu mienh naaic gan Yesu nyei nyungc zeiv. 1 Yo^han 3 zaang 16 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv maaih hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc, mbuo yaac oix zuqc weic mbuo nyei gorx-youz siev maengc. 1 Yo^han 3 zaang 16 yiemc, mbuo louc buih Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Baac ih hnoi mbuo daaih mangc taux 1 Yo^han 3 zaang 16 yiemc, ih hnangv nyei 3 zaang 16 yiemc. Mbuo 1 Yo^han gorngv taux mbuo nyei buonc aqv. Yo^han gorngv taux Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh bun ninh ndoqc Dorn daaih bun mbuo haaix dauh sienx kaux ninh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc ni. Tin-Hungh hnamv mbuo. Liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv daaih, mbuo ziouc aengx hnamv mbuo nyei gorx-youz aqv. Mbuo ziouc hiuv duqv siev mbuo nyei maengc, zuotc jienv Yesu nyei nyungc siev mbuo nyei maengc weic ganh dauh aqv. Mv douh ganh aqv. Mbuo nyei maengc ziangh daaih weic mienh muoz, ziangh daaih weic lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv Tin-Hungh, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo zoux nyei gong yaac mbuo njiec buoz hinc Tin-Hungh nyei hnamv, maaih hnyouv sung buoz cuotv mingh tengx mienh, dongh qiemx zuqc tengx nyei mienh, zuotc Yesu nyei nyungc aqv. Benx duqv siev maengc, mbuo yaac siev maengc duqv aqv. Hnangv mbuo buatc zunh doz mienh mingh zunh doz bun mienh hiuv Tin-Hungh nyei jauv, cuotv mingh zoux Tin-Hungh gong, zuqc mienh doix-dekc, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh oix zuqc guangc maengc la'haaix. Mbuo buatc Baulo zuqc mienh zorqv mingh mborqv, Bide la'haaix, Yesu nyei sai-gorx gong-zoh yietc zungv zuqc siev maengc weic kuv fienx, se weic zuqc ninh mbuo gan Yesu. Ih zanc mbuo naaiv mbuo yaac gan Yesu fih hnangv nyei. Mbuo yaac laengz siev maengc weic Tin-Hungh, bun mienh camv, bun lungh ndiev hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv duqv njoux en, hiuv duqv gorngv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Jiex dauh da'nyeic norm hoc-dauh, da'nyeic norm hoc-dauh se oix taan taux gorngv Yesu mienh hnangv haaix nor hnamv mienh. Tin-Hungh oix mbuo Yesu mienh maiv zeiz kungx longc waac gorngv hnamv mienh hnangv. Mv zeiz kungx longc waac gorngv hnamv mienh hnangv. Ninh oix mbuo gengh oix zuqc zoux cuotv daaih bun cing mbuo za'gengh hnamv mienh. Hnangv naaic, Yesu mienh hnamv mienh se mv zeiz longc nzuih gorngv waac gaam gorngv yie hnamv meih, yie hnamv meih oc. Mv baac mbuo gengh njiec buoz zoux cuotv daaih bun cing gorngv mbuo gengh hnamv mi'aqv. Gorngv se mbuo hungh hec gorngv nyei, mv baac zoux cuotv daaih se aqc nyei. Hnangv naaic hnamv mienh naaic oix zuqc siev duqv nyungc baav nyei. Da'yietv gorngv mbuo hnamv mienh jomc mienh, mbuo zuqc siev duqv mbuo nyei zinh nyaanh bun nyei, tengx ninh mbuo ga'naaiv nyei ziangh hoc, maaiz ga'naaiv bun, maaiz hnaangx bun ninh mbuo nyanc nyei. Gorngv mbuo hnamv butv baengc mienh, dongh ninh mbuo yiem fai zuqc wuonx jienv loh nyei mienh, mbuo yaac zuqc njiec deix mbuo nyei ziangh hoc nyei, mingh mangc ninh mbuo, cuotv jauv mingh, mingh go nyei mingh mangc ninh mbuo. Mbuo haiz mbuo mienh duqv hiuv kuv fienx, mbuo yaac zuqc siev njiec deix mbuo nyei zinh nyaanh nyei. Mbuo jiu-baang mienh gapv hnyouv fongc horc daaih yiem leiz-baaix dorngh norm-norm leiz-baaix hnoi se weic zuqc mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei, mbuo oix zoux ei Tin-Hungh nyei, mbuo leiz bun kuv fienx, bun hnamv mingh taux ganh dauh, nzie taux ziex norm dorngx dongh gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, bun deix nyaanh mingh benx cie zinh mingh zunh kuv fienx la'haaix ni, zuqc njiec deix buonv nyei oc. Mv zeiz gorngv longc nzuih gorngv hnangv, mv zeiz wuov muangx zunh doz yiem leiz-baaix dorngh gorngv hnamv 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 hnamv, mv baac mbuo gengh njiec buonv, gengh njiec buoz zoux. Hnamv mienh se Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaic oc. Ging-Sou yaac mbuox mbuo ni, yiem wuov da'yietv Yo^han da'faam zaang 17, 18 yiemc. Haaix dauh kuh yiem kuh nyanc yaac buatc ninh nyei gorx-youz ndortv naanc, ninh yaac maiv duqv njiec, mangc duqv jiex mueic. Ninh yaac mangc duqv jiex mueic maiv tengx. Wuov dauh hnangv haaix nor haih gorngv ninh hnamv Tin-Hungh? Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc mienh, mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei, buatc mienh, mbuo nyei gorx-youz ndortv naanc, mbuo yaac mangc duqv jiex mueic nyei. Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mv duqv. 18 yiemc, fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv mienh. Mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv, Tin-Hungh naamh nyouz, Ging-Sou mbuox mbuo, gorngv mbuo mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv, oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Da'yietv Yo^han da'faam zaang 17, 18 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Yaagorpc yiem da'nyeic zaang 15 mingh lorz 16 yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv taux sienx fim nyei jauv. Mv baac sienx fim dongh mbuo gorngv mbuo sienx naaic se mbuo za'gengh zoux sic cuotv daaih bun cing mbuo sienx nyei, se daaih haih benx nduov zorng-zengx aqv. Zoux sic benx zorng-zengx. Hnamv naaic mbuo benx nduov mbuo gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv, mv baac mbuo zoux cuotv naaic benx zorng-zengx gorngv mbuo gengh hnamv. Mbuo sienx fim fih hnangv nyei. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mbuo gorngv cuotv benx waac hnangv, mv baac mbuo zoux cuotv naaic bun cing gorngv mbuo gengh hnamv, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei aqv. Yaagorpc se njaaux taux sienx fim nyei jauv gorngv, se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx-donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac maaih dauh mbuox ninh, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc biouv oc. Mv baac ninh qiemx longc nyei ga'naaiv yaac maiv bun. Naaiv fungc maaih lamh longc? Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo zuqv siouv nyanc biouv hnangv, mbuo mv zungv bun dongh ninh qiemx zuqc nyei, mv lamh longc nyei. Mbuo Giduc mienh hnamv mienh se za'gengh njiec buoz zoux. Hnamv dongh ndo wuov waac naaic se maiv ndongc njiec buoz zoux nyei gauh mbui, gauh haih tengx duqv mienh. Njiec buoz zoux nyei hnamv aeqv, benx ndo wuov hluo duqv zuqc nyei hnamv, hluo duqv taux mienh nyei hnyouv nyei hnamv. Gorngv se nziex benx sing nyei waac bieqc mbuo nyei m'normh haiz kuv muangx, mv baac mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac njiec buoz zoux se gengh hluo duqv taux hnyouv, hluo duqv taux mbuo nyei maengc oc. Yie jangx zuqc yie mv longx yiem ndo wuov ndie-sai biauv, maaih camv dauh daaih mangc yie, liuz maaih camv dauh daaih daux gaux weic yie. Nyei fu'jueiv mv longx nyei ziangh hoc maaih camv dauh korv daaih gorngv, O, yie daux gaux weic meih, yie hnangv haaix nor, zanc hnangv nor. Naaiv ninh mbuo gengh njiec buoz, ninh mbuo gengh daaih mangc, naaiv yie gengh haiz taux hnyouv gorngv. Yie duqv gorngv gengh, o, naaiv gengh mbuo norm ziangh hoc dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc naaiv maaih mienh daaih gengh jangx taux mbuo nyei, gengh njiec buoz daaih tengx mbuo. Hnangv naaic njiec buoz zoux nyei hnamv, zanc Tin-Hungh oix bun mbuo Yesu mienh zoux, liuz mbuo gengh yaac hiuv duqv hnangv naaic daaih mbuo gengh njiec buoz zoux. Hnangv mbuo ziouc daaih buatc America deic-bung naaiv, haaix norm lungh ndiev maaih nduov wuom yiemx fai butv borngz domh nziaaux fai maaih loz-guatv fai haaix, America deic-bung fungx ga'naaiv, fungx zingh nyaanh, fungx ndie-sai, fungx nduov mienh mingh tengx, se weic zuqc ninh mbuo hungh jaa ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei hnamv zoux nyei. Maaih mienh zuqc ganh nyungc waaic nyei hungh jaa gunv jienv, America mingh tengx. Hnangv naaiv se nduov gorngv taux hnamv oc, nduov gorngv taux hnamv se hnangv nor hnamv se njiec buoz tengx nyei hnamv, njiec buoz zoux nyei hnamv. Jiex daaih mbuo buatc taux njiec buoz zoux naaic mbuo heuc fu-sux, fu-sux. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv laanh fu-sux laanh. Hnangv naaiv fu-sux se haaix nyungc? Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Hiuv nyei fai? Mbuo fu-sux mienh naaiv aeqv, ndo wuov weic fu-sux Yesu. Mbuo fu-sux mienh naaiv weic fu-sux Yesu, weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mangc maah, taux dongh Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi naaic, Tin-Hungh hnangv nor siemv. Matv^taai 25 zaang, Matv^taai 25 zaang, 31 mingh lorz 40 yiemc, yie tov doqc oc, ndaauv deix nyei mienh muoz muangx. Liuz naaiv aqv, benx njaaux mbuo taux hnangv haaix nor fu-sux, hnangv haaix nor tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix longc naaiv deix yietc nyeic siemv mbuo, bun sing nyeic mbuo. Yesu, yiem 31 yiemc, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih zoux hungh wuov zanc, maaih zuangx fin-mienh oix caux jienv daaih. Yie yaac oix zueiz jienv yie njang-laangc nyei weic. Maanc fingx mienh aengx daaih gapv zunv yiem yie nyei nza'hmien. Yie ziouc bun nqoi zoux i guanh, hnangv yungh ziouv bun nqoi ninh nyei ba'gi yungh caux yungh nor. Ba'gi yungh yiem ninh nyei mbiaauc maengx, yungh yiem zaaix maengx. Hungh diex ziouc mbuox yiem mbiaauc maengx wuov deix mienh, Meih mbuo naaiv deix yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh aac. Yiem mbiaauc maengx bung heuc Yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh. Gunv daaih aqv, daaih zipv dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih mbuo wuov norm guoqv. Ndaangc zeix lungh zeix ndau Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx tin-dorngh bun mbuo, liuc leiz ziangx guoqv bun mbuo. Weic zuqc weic diuc mbuo haih duqv norm guoqv se 35 yiemc, weic zuqc yie ngorc meih mbuo bun yie nyanc, jaang nqaatv meih mbuo yaac bun wuom yie hopv. Yie zoux ganh fingx mienh, meih mbuo yaac zipv yie yiem meih mbuo nyei biauv. Maiv maaih lui-houx zuqv, meih mbuo yaac bun yie maaih zuqv. Butv baengc, meih mbuo yaac goux yie. Yie zuqc wuonx jienv loh, meih mbuo yaac daaih mangc yie. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei guoqv, siouc Tin-Hungh nyei guoqv se weic zuqc mbuo duqv zoux mv deix bun Yesu nyei. Wuov deix kuv mienh ziouc dau hungh diex, Ziouv aac, yie mbuo ziangh haaix buatc meih ngorc yaac bun meih nyanc, buatc meih jaang nqaatv yaac bun meih hopv? Ziangh haaix buatc meih zoux ganh fingx mienh ziouc zipv meih yiem yie mbuo nyei biauv? Fai buatc meih maiv maaih lui-houx zuqv ziouc bun meih maaih zuqv? Yie mbuo ziangh haaix buatc meih butv baengc fai zuqc wuonx loh yaac mingh mangc meih? Mbuo hnamv mengh baeqc oc, yie ziangh haaix buatc Yesu? Yesu daaih 2000 hnyangx nor naaic, yie ih zanc yie yiem norm lungh ndiev naaiv, yie mv duqv caux Yesu, yie mv duqv buatc Yesu butv baengc naaic. Yie yaac doqc Ging-Sou zungv mv buatc jiex Yesu zuqc wuonx loh, yie zuqc mingh mangc Yesu, fai Yesu maiv lui-houx zuqv, yie bun Yesu naaic yie zungv mv zoux jiex. Ziangh haaix hnangv nor duqv zoux oc. Hungh diex ziouc dau ninh mbuo, Yesu ziouc dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yie, zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix jiex, se meih mbuo zoux bun yie. Hnangv naaic, mbuo zoux bun yietc dauh mienh muoz, dongh wuov faix jiex nyei mienh, dongh wuov ngorc nyei mienh, dongh wuov mienh mangc mv faaux mueic nyei mienh, se weic zoux bun Ziouv Yesu. Hnangv naaic, mbuo zoux bun mbuo nyei gorx-youz, bun hnaangx ninh mbuo nyanc, bun wuom ninh mbuo hopv, bun wuov lui-houx ninh mbuo zuqv, mingh mangc ninh mbuo wuonx loh nyei ziangh hoc, fai mingh mangc ninh mbuo zuqc ndie-sai biauv, dongh ninh mbuo zuqc butv baengc nyei ziangh hoc. Naaiv aqv, zoux bun ndau wuov mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Liuz setv mueiz Tin-Hungh paaiv zingh nyeic ziangh hoc hnangv nor paaiv bun mbuo. Naaiv se daaih gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo hnamv, njiec buoz zoux, njiec buoz zoux fu-sux. Fu-sux se haaix nyungc? Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Tov taan mbuo naaiv bun mbuo oc, dangh fin-saeng aengx tengx mbuo porv mengh gauh camv deix jaax bun mbuo hiuv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fu fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh hnamv mienh oc, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Weic haaix diuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh se oix zuqc hnamv mienh oc? Naaiv mbuo weic haaix diuc sienx Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh? Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc hnamv mienh benx Tin-Hungh nyei da'nyeic diuh domh lingc oc bun taux mbuo. Weic zuqc mbuo zuangv mbuo nyei Die Tin-Hungh oc, mbuo yaac oix zuqc zuangv mbuo nyei Die Tin-Hungh nyei fiem-fingx liuz aqv. Weic zuqc Yesu mienh gan Yesu nyei nyungc zeiv zoux, mbuo fu-sux mienh mbuo maaih nyungc zeiv zoux yiem mbuo nyei Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor liuz da'nyeic, Yesu mienh hnangv haaix nor hnamv mienh? Hnamv mienh mbuo maiv zeiz longc nzuih gorngv hnangv oc. Longc nzuih gorngv, yie hnamv meih, yie hnamv meih, yie hnamv meih hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc zoux cuotv daaih gorngv bun cing hnamv mienh. Zoux cuotv daaih hnangv nor zoux fu-sux mienh oc, tengx mienh, taan ga'naaiv bun taux mienh oc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov deix. Mv zeiz mingh pienx ninh mbuo oc. Hnamv ninh mbuo mv zeiz mingh pienx, mv baac tengx cuotv oc. Hnangv naaiv nor, naaiv gengh laengz zingh oc, laengz zingh yaac fu fin-saeng, laengz jeiv yaac fu fin-saeng aengx mbenc jienv wuov benx PowerPoint daaih oc, bun gorqv-kaeqv aengx duqv bungx cuotv, meih mbuo aengx duqv mangc jienv mingh, doqc jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor naaiv longx haic liuz, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux hnamv mienh oc, naaiv norm hoc dauh. Hnangv naaiv nor, hnamv daaih mbuo yaac aengx ganh norm fin-saeng yaac aengx maaih ganh norm nyei wuov ziex nyungc nyei nyungc zeiv fai aengx bun mbuo haih mangc duqv aengx gauh jangv jienv mingh gaax hnamv mienh oc. Naaiv norm hoc dauh mangc gaax oc, guei liemh fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa fai aengx maaih deix haaix nyungc daaih taan njaaux taux yie mbuo oc nor. Bun naaiv norm ziangh hoc guei liemh fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh nduov yaac Fu Fin-Saeng tengx porv mengh mbuo, njaaux bun mbuo haih bieqc hnyouv caux jienv Wuonh Ceng Fin-Saeng yaac aengx jaa jienv bieqc naaiv za'gengh longx haic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc hnamv mienh, mbuo horpc zuqc hoqc hnamv mienh fai mbuo horpc zuqc maaih hnyouv hoqc hnamv jienv mienh mingh naaic se da'yietv yiem Ziouv Yesu daaih aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh hnamv mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh. Liuz se gorngv gorngv lungh ndiev mienh naaic, mbuo hnangv ga'naaiv gaax gorngv mienh hnangv nor, mv baac hnamv meih yaac hnamv yie fih hnangv, dauh dauh fih hnangv nyei. Liuz aeqv, ninh cingx daaih liepc naaiv norm lingc daaih bun mbuo zuotc jienv zoux. Se gorngv Ziouv Yesu maiv hnamv mienh nor, ninh yaac mv daaih naaiv baamh gen. Se gorngv ninh mv daaih baamh gen nor, mbuo yaac mv duqv hoqc ninh nyei nyungc zeiv daaih zoux aqv. Mv baac weic zuqc ninh daaih liuz aeqv, ninh siev maengc weic liuz mbuo aqv. Liuz aeqv, ninh aengx liepc ziangx naaiv norm lingc daaih bun mbuo zuotc ei jienv zoux jienv mingh. Ih jangx taux Ziouv Yesu ganh paaiv bun mbuo nyei lingc heuc mbuo laanh hnamv laanh nor, yiem wuov Yo^han 13 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Aengx jiex mingh taux wuov 1 Yo^han 4 zaang 21 yiemc naaiv se aav lamh deix borqv jienv yaac Fu Fin-Saeng gorngv wuov deix Ging-Sou aqv. Naaiv yaac dongh naaic diuh lingc ninh gorngv, Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Hnangv naaic, norm dorngx naaiv zanc-zanc hnangv gaax se gorngv mbuo maaih hnaangx nyanc nor, eix leiz hnangv deix naaic oc. Hnangv gaax mbuo maaih hnaangx nyanc nor, mbuo ndaaih yaac zuqc maaih deix wuom hopv nyei orqc. Ninh juangc jienv mingh nyei. Gorngv mbuo gengh maaih hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ndongc haaix yaac horpc zuqc maaih hnamv mbuo nyei gorx-youz nyei. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei Tin-Hungh nyei mv baac mv hnamv gorx-youz nor, yaac mv zeiz mi'aqv. Mv baac dangh ninh aengx maaih Ging-Sou aengx gorngv taux naaiv nyei. Yie buatc ninh hungh hec tengx mbuo porv mengh, bun mbuo bieqc hnyouv longx gau. Mbuo ganh naaiv mbuo gorngv mv nzengc mv baac naaiv yiem wuov mbuo dauh dauh bieqc hnyouv gorngv hnamv wuov zaang Ging-Sou oc. Naaiv yiem 1 Ko^lin^to 13 zaang wuov mv baac mv yiem gorn doqc yiem 4 mingh taux 7 yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Mbuo dingh dangh norm dorngx. Yie jangx taux gorngv zieqv leiz naaiv joux waac fai zieqv leiz caux dorh leiz naaic, daaih duqv joux waac mv baac gorngv maiv zieqv leiz nor, dongh wuov maengx ganh bung mi'aqv. Eix leiz se buatc dauh baav mienh, maaih dauh baav mienh nor, se gorngv dongh ninh mbuo oix wuov dauh mienh, ninh mbuo mangc duqv jiex wuov dauh nor, ninh mbuo gorngv waac longx gau, zoux sic longx gau mv fungc aqv. Mv baac dangh maaih dauh doic zuqc wuov nziex mienh gauh jomc deix fai, mienh gauh kouv fai, hnangv nyungc mv hiuv lorqc. Mv baac ninh nyei eix tiuv nzengc mi'aqv. Ninh gorngv waac yaac ciouv nyei, gorngv waac doqc nyei, zoux sic deix mbuo gengh mangc daaih ninh mangc maiv jiex. Naaiv benx maiv dorh leiz nyei mienh fai maiv zieqv leiz nyei mienh. Ging-Sou gorngv taux mbuo hnamv mienh, mbuo maaih hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo gengh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo horpc zuqc mv maaih naaiv nyungc hnyouv aqv, mv maaih naaiv nyungc eix. Mbuo maiv haih dunh yunh, mv baac mbuo horpc zuqc mangc dauh dauh mbuo buatc fih hnangv nyei wuov nyungc. Aengx borqv jienv Ging-Sou mingh ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx. Naaiv kang yaac maiv hungh hec zoux aqc nyei, mv baac mbuo sienx gorngv mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv. Maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv kang yaac maiv hungh hec, mbuo dingh dangh norm dorngx fih hnangv nyei. Ndau wuov, yie ganh yie hnamv daaih mbuo maaih ziex dauh hnangv yie nor, mbuo wuov zanc lunx nyei ziangh hoc, mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc, nyungc baav mbuo zoux daaih, mbuo zoux dorngc mi'aqv. Liuz aqv, taux ih zanc daaih mv baac maiv la'kuqv yaac maaih. Naaiv se mv zeiz gorngv taux mienh zoux dorngc mbuo, gorngv taux mbuo ganh zoux jiex nyei jauv, mbuo haiz nyaiv nyei, mbuo haiz maiv oix yietc deix mv baac mbuo jangx jienv nyei yiem wuov nyei. Aengx ninh yaac maaih deix ziangh hoc yaac ndau wuov mbuo jangx taux mienh zoux longx nyei sic naaic mbuo yaac mv haih la'kuqv. Mv baac naaiv ninh gorngv naaiv se ninh gorngv mienh zoux dorngc nyei sic naaic aqv, mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, mbuo maaih hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv, hnamv Tin-Hungh nyei maengc nor, mbuo maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv maaih deix za'gengh aqc duqv gau. Hnangv maaih mienh naaic ninh mbuo maiv haih la'kuqv mienh zoux dorngc ninh mbuo nyei jauv. Haaix zanc yietv buatc mienh, dongh wuov dauh mienh dongh ninh mbuo zoux dorngc jiex ninh mbuo nyei mienh naaic, taux fatv deix nor maaih deix ninh mbuo wingc jauv aqv. Maaih deix ninh mbuo wingc jauv yaac zeiz. Maaih deix ninh mbuo, wuov dauh taux fatv deix ninh mbuo yaac hnangv gaax mv buatc nor. Naaiv nyungc hnyouv naaic za'gengh kouv haic. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih njaaux mbuo gorngv, heuc mbuo, mbuo hnamv mienh, maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, mbuo maiv jangx dorngc, mbuo maiv jangx taux mienh zoux dorngc nyei jauv, mienh zoux dorngc nyei sic wuov nyungc. Borqv jienv Ging-Sou mingh ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Mv deix naaiv mbuo dauh dauh se gorngv mbuo yaac, se gorngv mbuo nziang nor mbuo hiuv duqv dauh dauh yaac mv maaih gaux lorqc. Mv baac mbuo horpc zuqc dauh dauh maaih nyei liuz, mbuo zanc-zanc horpc zuqc hoqc zoux jienv mingh. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv hoqc zoux jienv mingh. Mbuo zoux mv taux nyei dorngx, mbuo corc maaih hnyouv hoqc jienv oix zoux taux gunv zoux gunv longx jienv mingh. Naaiv mbuo zuotc Giduc nyei nyungc mbuo daaih hnangv nor. Mbuo nyei Ziouv Yesu ninh dunh yunh nyei Ziouv. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo maiv dunh yunh hnangv naaic, mbuo se daaih horpc zuqc mangc jienv mbuo nyei Ziouv, hoqc jienv gan jienv ninh mingh orqc. Aengx ndau wuov, Cong-Mengh Sou wuov ninh yaac gorngv, naaiv se gorngv taux hnamv mienh se maaih qaqv guangc mienh zoux dorngc nyei sic. Zoux dorngc nyei sic nor, mienh yaac maaih zoux dorngc mbuo camv nyei. Ndongc haaix yaac mbuo maaih zoux dorngc mienh gauh camv orqc. Maaih naaiv Ging-Sou naaiv ninh hnangv naaiv gorngv yiem Cong-Mengh 10 zaang 12 yiemc ninh gorngv, nzorng nyei jauv coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic. Mv baac se gorngv hnamv mienh ziouc guangc yietc zungv zoux dorngc nyei sic. Ninh mv zeiz gorngv hnamv mienh naaiv guangc nyungc baav mienh zoux dorngc nyei hnangv, mv baac ninh gorngv hnamv mienh naaiv ziouc guangc nzengc yietc zungv wuov nyungc, yietc zungv mienh zoux dorngc nyei sic aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor haih guangc nzengc mienh nyei zoux dorngc nyei sic nor, ndongc haaix mienh yaac oix guangc mbuo nyei. Mbuo mangc duqv buatc nyei, se gorngv nyungc baav mbuo zoux naaiv ndau wuov, se gorngv maaih deix ndau wuov, mbuo zoux dorngc mienh mi'aqv liuz, mbuo buatc mi'aqv wuov dauh mienh naaic, mv gunv mbuo tov zuiz mv baac buatc ninh ganh nyungc nyei, ninh maiv oix guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo haaix zanc buatc ninh yaac buatc ninh oix simv deix mbuo nyei, mv baac se gorngv maaih nzunc ninh aengx dorngc mbuo nor, mbuo mv hnangv nor zoux. Mbuo daaih guangc ninh nyei zuiz nyei, mbuo daaih hnangv loz nor, mbuo daaih caux ninh zoux doic zoux longx nyei nor, mbuo buatc ninh maaih maanc tiuv horpc mi'aqv. Naaiv se dongh wuov mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo horpc zuqc zuotc jienv mingh zoux nyei jauv oc. Aengx jiex mingh ninh gorngv, hnamv mienh se maaih qaqv guangc mienh nyei zuiz. Naaiv se yiem 1 Bide 4 zaang 8 yiemc wuov. Ninh gorngv, maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv, daux gaux. Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Janx nyei ndau wuov, Janx nyei waac naaiv ninh gorngv multitude, nyungc multitude naaic se camv gauh mbuo 3000 mi'aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv mbuo nyei waac naaiv gorngv camv yaac daaih hnangv nor nyei. Daaih hnangv ndau wuov, mienh koi wuic zoux haaix nyungc fai, mbuo yiem jiex mbong mangc njiec naaiv buatc ndutc ndutc mienh camv gau. Mv baac naaiv ninh gorngv mbuo hnamv mienh naaiv mbuo haih guangc nzengc deix zuiz nyei. Mbuo yaac sienx gorngv ganh dauh hnamv mienh nor, hnamv Tin-Hungh hnamv camv nor, yaac haih guangc nzengc yietc zungv ganh dauh nyei zuiz fih hnangv nyei orqc. Aengx jiex mingh wuov ninh gorngv naaiv wuov, hnamv Tin-Hungh, maiv hnamv mienh se gorngv-baeqc. Naaiv mbuo aqc duqv gorngv nyei orqc, mv baac zien nyei weic zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac dangh mbuo buatc ninh yietv mangc mv maengx, buatc maaih dauh duqv wuov ninh mv a'hneiv nyei mienh ziouc buatc ninh hmien tiuv nzengc nor, mv nangc zeiz mi'aqv. Ninh gorngv ninh se zien nyei, mv baac ei Ging-Sou gorngv nor, ninh haih gorngv-baeqc, ninh benx gorngv-baeqc nyei mienh mi'aqv. Liuz m'nziex maaih deix benx mbuo ganh fai? Benx mbuo ganh yaac benx nyungc gorngv-baeqc nyei mienh, gorngv-baeqc nyei mienh fai? Hnangv naaiv mbuo tov Tin-Hungh bun deix Ging-Sou nyei waac tengx mbuo zorc orqc. Ging-Sou waac ninh gorngv, yiem naaiv da'yietv zaang, da'yietv Yo^han da'feix zaang 20 yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv yie hnamv Tin-Hungh mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh hnangv haaix nor haih hnamv mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh? Hnangv naaiv mbuo oix zuqc zoux daaih zien nyei gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh aqv, wuov nyungc nor, mbuo yaac ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc hoqc hnamv mbuo nyei gorx-youz nyei. Hnamv naaic se maiv zeiz hungh hec lorqc, maaih deix za'gengh aqc nyei, mv baac se gorngv mbuo longc qaqv, mbuo tov Tin-Hungh tengx, mbuo haih zoux duqv nyei. Wuov zanc wuov yie doqc deix sou ninh maaih dauh waac, maaih joux waac ninh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz joux waac, maaih norm nyungc zeiv ninh hnangv naaiv gorngv, maaih dauh haengh douh nyei mienh mingh zoux haengh douh mingh ganh norm deic-bung zunh kuv fienx, ninh benx m'sieqv dorn. Liuz aeqv, ninh mbuo zorqv ninh mingh dapv loh, zorqv ninh hoic ninh, goux ninh wuov dauh baeng naaic, goux loz-baeng naaic za'gengh zoux doqc gau, hoic gau ninh mv fungc aqv. Liuz aeqv, camv hnyangx nyei, nqa'haav ninh duqv cuotv loh daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx ndau wuov koi wuic zoux fingx jiex daaih nyei wuic la'haic bun mienh, koi wuic zunh kuv fienx bun mienh haih daaih goiv hnyouv. Liuz aeqv, ninh aengx dongh naaic dauh aqv, ninh aengx ih naaic caux jienv zunh doz gorngv zingh ginx la'haic bun mienh. Liuz aeqv, ninh za'gengh naaic gorngv gau buatc dauh wuov dongh zoux hoic ninh, zoux doqc ninh wuov dauh goux loz-baeng buatc yiem wuov ndaangc ninh nza'hmien, buatc wuov dauh cuotv daaih, daaih ninh wuov. Ninh gorngv ninh za'gengh haiz mv maaih qaqv aqv norm ziangh hoc. Wuov dauh oix daaih nanv ninh nyei buoz, oix lorz Tin-Hungh, mv baac ninh haiz mv maaih qaqv cau ninh nyei buoz nanv wuov dauh nyei buoz. Yie gorngv, se gorngv mbuo mv buatc, se gorngv mbuo buatc ninh nyei hmien nor, mbuo buatc ninh nyei hmien tiuv, mbuo buatc ninh nyei hmien ganh nyungc mi'aqv, buatc mv hnangv a'jang ninh gorngv waac wuov zanc njien-youh ndongc haaix. Mv baac ninh gorngv taux ninh, ninh za'gengh ninh haiz ninh ganh mv maaih qaqv zoux, ninh ziouc tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh haih guangc wuov dauh nyei zuiz, tov bun Tin-Hungh bun ninh haih hingh jiex dongh wuov ninh aqc duqv zipv wuov dauh mv guangc wuov dauh nyei zuiz nyei jauv. Ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, liuz aeqv, Tin-Hungh za'gengh bun qaqv ninh haih caux duqv ninh nyei buoz faaux daaih nanv wuov dauh nyei buoz. Yie sienx gorngv se gorngv dongh norm ziangh hoc naaic mbuo buatc ninh nyei hmien nor, mbuo aengx buatc ninh nyei hmien aengx longx nzunc aqv, buatc ninh nyei hmien aengx njang nzunc aqv, buatc ninh nyei hmien yaac a'hneiv nzunc aqv. Liuz yie nziex mbuo, mbuo nziex mbuo maaih camv dauh nyei buangh zuqc norm dorngx, mbuo taux norm ziangh hoc, mbuo yaac jangx jienv dauh nyei zingh ginx gorngv se gorngv Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc nyungc jauv dongh wuov kouv nyei jauv, aqc nyei jauv jiex daaih, mv baac nqa'haav mbuo ganh mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv mbuo mv maaih qaqv diev mv duqv, mv maaih qaqv zoux horpc nor, mbuo njiec qaqv tov Tin-Hungh. Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo zoux horpc. Mbuo doqc naaiv nqa'haav laaix wuov kang Ging-Sou ninh gorngv, naaiv yiem wuov Yaagorpc da'nyeic zaang da'yietv taux da'faam yiemc ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo sienx kaux, meih mbuo sienx kaux mbuo njang-laangc nyei Ziouv, Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv maiv dungx hnangv haaix dauh nyei, hnangv, weic naaiv maiv dungx mangc haaix dauh nyei hmien. Se gorngv maaih laanh mienh zuqv lui-houx longx nyei, yaac dangh jienv jiem buoz-ndoqv nzaeng, bieqc daaih mbuo nyei, bieqc daaih gapv zunv mbuo nyei dorngx. Aengx maaih dauh, aengx maaih laanh jomc, maaih laanh mienh jomc mienh zuqv lui-houx huv yaac bieqc daaih. Meih mbuo taaih lui-houx longx wuov dauh ziouc mbuox ninh, Daaih zueiz naaiv, daaih zueiz jienv naaiv longx jiex nyei dorngx oc. Aengx mbuox jomc wuov laanh mienh, mbuox jomc wuov laanh, Souv jienv naaic, maiv dungx, maiv zeiz nor zueiz naaiv zaux hlen. Naaiv se, naaiv douc Ging-Sou ninh mv gorngv taux hnamv mienh nyei jauv yiem naaiv lorqc. Mv baac mbuo buatc cing nyei gorngv maaih eix leiz bieqc taux naaic nyei weic zuqc naaiv nor mbuo zoux hnyouv mv baengh nyei jauv, mbuo taaih wuov dauh, mbuo zatv wuov dauh, mbuo taaih dongh wuov buatc ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic nyei, buatc benx nyei wuov dauh, mbuo hungh hec taaih nyei. Mv baac ei naaiv Ging-Sou gorngv nor, dongh wuov jomc wuov dauh gauh aqc duqv taaih deix fai, zuqv lui-houx huv fai, buatc mv zeiz taaih nyei mienh fai. Se gorngv mbuo ei mbuo nyei loz-hnoi nyei hnyouv nor, mbuo hnangv nor nyei. Mv baac Ziouv Yesu mv zeiz hnangv nor njaaux mbuo aqv. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo za'gengh hnamv Ziouv Yesu nyei nor, mbuo za'gengh horpc zuqc hnamv dauh dauh fih hnangv nyei. Maiv gunv butv-zoih nyei mienh fai, zuqv ciou zuqv dunc nyei mienh fai, buoz-ndoqv nzaeng dangh buangv buoz-ndoqv yaac zeiz. Maiv gunv dongh wuov dauh mienh jomc nyei mienh fai, liemh hemx maiv dapc fai, lui-houx huv nzengc fai, mbuo yaac horpc zuqc hnamv ninh mbuo, taaih ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo jangx taux Ziouv Yesu, ninh mv nqemh haaix nyungc mienh. Ei Yiutai Mienh nyei leiz nor, gomh huv nyei mienh naaic aqv, ninh mbuo mv bun caux mienh camv yiem. Ninh mbuo oix zuqc yiem lengh nyei dorngx. Da'faanh mienh daaih fatv deix ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc heuc jiez gorngv, Yie maiv cing-nzengc, yie maiv cing-nzengc fai maaih uix fai. Ninh mbuo hnangv nor, mienh yietc zungv yaac haaix dauh yaac nqemh, maiv mingh fatv ninh mbuo, gamh nziex mv mingh nitv ninh mbuo, muoqv ninh mbuo. Mv baac Ziouv Yesu ninh maiv nqemh haaix dauh. Ziouv Yesu ninh muoqv naaic gomh huv mienh. Ziouv Yesu muoqv butv nduov 12 hnyangx baengh hlutv nyei, bun sieqv dorn naaic mingh muoqv ninh nyei lui-jieqv, duqv ninh nyei baengc zorc longx. Mienh zaux mbai, mienh zingh maengh, mienh normh ndung, mienh hngongx maiv haih gorngv waac, samv hingh lorqc. Mv baac dongh deix se gorngv mbuo gorngv beiv taux Ziouv Yesu naaic nor, deix dongh deix mienh naaic yietc zungv yaac m'zing maengh yaac maiv haih fioux ganh nyei buonv-sin, buoz-zaux mbai maiv haih fioux ganh nyei buonv-sin, nduov gomh huv maiv haih fioux ganh nyei buonv-sin. Mbuo buonv-sin zanc-zanc maaih nziaamv cuotv jienv sin nyei mienh yaac nduov maiv haih fioux ganh nyei buonv-sin, ndongc haaix yaac maaih nziaaux nyei. Hnangv naaiv mv baac mv deix Ziouv Yesu ninh maiv nqaeqv haaix dauh, ninh maiv mangc piex haaix dauh, ninh zipv dauh dauh fih hnangv, ninh hnamv dauh dauh fih hnangv nyei. Naaiv naaic ninh hnangv nor tengx mbuo mbuox mbuo lorqc. Mv deix gorngv se, mv douc Ging-Sou se gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo hnamv mienh wuov nyungc, mbuo hnamv dauh dauh fih hnangv nyei. Maiv gunv ndongc haaix nyei nzengc, ndongc haaix nyei ndaang, maiv gunv ndongc haaix nyei ndaaih hlopv, ndongc haaix nyei zueiz, nduov mbuo horpc zuqc hnamv fih hnangv nyei tov zuiz oc. Hnamv dauh dauh fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Hnangv naaiv gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh guei liuz fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc jienv aengx mangc taux yietc bung oc. Hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo aengx mangc taux yietc bung liuz mv baac guei liuz fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo za'gengh hnamv mienh nor, mbuo oix zuqc guangc mienh nyei zuiz oc. Oix zuqc guangc mienh zuiz. Ging-Sou jangx guei liuz fin-saeng gorngv, hnamv mienh maiv jangx mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv oc. Hnangv naaic nor, mbuo mienh muoz, mbuo ziouc se siou jienv mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv nyei fai yiem hnyouv yie daaih jangx jienv ninh nyei hmien yaac mv oix buatc hnangv oc. Ninh yiem wuov norm dorngx nor yie zuqc mbingc jauv, maiv oix yangh wuov diuh jauv mingh aqv fai oc. Hnangv naaic nor, hnamv mienh maaih qaqv guangc yietc zungv mienh zoux dorngc nyei sic oc. Mv gunv wuov norm sic ndongc haaix hlo fai ndongc haaix hniev bun taux mbuo fai, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo oix guangc wuov deix zuiz. Mbuo mangc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv oc. Ziouv Yesu zuqc wuov deix baeng, zuqc wuov deix mienh zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax, saax yaev ninh, tuiv yiem nzueic hietv ninh, mv baac Ziouv Yesu mbuox Zaangc Diex, tov Zaangc Diex guangc nqoi wuov deix mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv duqv. Hnangv naaic nor hnangv a'jang wuov dauh haengh douh, dongh wuov gu'liemh fin-saeng gorngv nyei nyungc zeiv, wuov dauh goux loh nyei mienh zoux bun ninh nduov mun, zoux bun ninh nduov doqc, zoux bun ninh nduov kouv, hoic gau ninh mv baac ninh guangc wuov dauh nyei zuiz. Weic zuqc nyungc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo aengx hnamv mienh, aengx zoux cuotv mingh benx nyungc zeiv dongh mangc duqv buatc nyei. Mv zeiz nzuih kungx gorngv, O, hnamv nyei, hnamv nyei, yie hnamv meih, yie guangc meih nyei zuiz. Mv zeiz hnangv naaic nor. Hnamv oix zuqc zoux cuotv daaih bun mienh buatc liuz yaac mv bun nqoi. Hnamv dongh mbuo oix hnamv wuov deix, wuov deix maaih zorng-zuqv longx deix wuov deix mbuo gauh hnamv deix fai? Orqc, mv zeiz. Hnamv dauh dauh fih hnangv nyei, orqc, hnamv dauh dauh fih hnangv nyei. Mv gunv nzunc baav orqc, dauh baav zueiz deix orqc, mv nangc nzauh sin. Mv baac oix zuqc mingh lorz ninh mbuo, oix zuqc mingh fatv nyei, oix zuqc caux ninh mbuo jiu tong, oix zuqc hnamv, hnamv mienh maiv ginv haaix dauh. Orqc, hnangv naaic nor, hnangv naaic nor ga'kengv maaih deix nyungc oix jaa yiem naaiv norm dorngx fai? Laaix maaih jaa yaac loh, mv baac yie gorngv deix ndau wuov caux mienh muoz gorngv dien. Ih muonz nor yie buatc ndau wuov gorngv hnamv mienh nor, za'naaic mienh za'naaic mv mborqv nzaangc daaih. Yie buatc yie duqv maaih buatc hnangv nor fai, yie buatc mbuo gengh zueiz jienv longc hnyouv muangx fai ninh mbuo mv mborqv nzaangc daaih. Hnangv gorngv waac nor orqc, ninh mbuo yaac mv nangc zatv mba'nziu, mv nangc zatv buoz-ndoqv nyeiz daaih. Yie samx mangc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo za'gengh zueiz jienv dingh dingh nyei muangx yaac mv bengv hiuv oix gorngv taux hnamv mienh aqv. Liuz nor, ndau wuov, laaix naaiv ndau wuov maaih mingh taux YouTube wuov bung oc. YouTube nor mbuo mv buatc, beiv yie buatc nyei ndau wuov maaih camv laanh nyei oc, maaih camv laanh yiem YouTube bung. A'hneiv zipv oc, yiem YouTube bung nor ih muonz se benx ndau wuov da'yietv muonz yiem YouTube cuotv bun YouTube wuov oc. Ndau wuov yaac tov mbuox taux yiem YouTube nyei mienh, naaiv mbuo ndongc norm leiz-baaix hmz, naaiv mbuo buangh doic yiem naaiv maaih biei buo dauh fin-saeng caux yie caux Lai oc. Naaiv mbuo biaa laanh nyei naaiv buangh mbuo muonz-muonz leiz-baaix hmz muonz oc. Liuz naaiv aengx maaih yiem leiz-baaix faam muonz yaac maaih nyei, maaih m'sieqv dorn wuov guanh. Liuz naaiv aengx maaih yiem ndau wuov, aengx maaih yiem leiz-baaix muonz wuov muonz yaac duqv buangh ndau wuov duqv Yutc Zinx, Yutc Zinx fin-saeng yiem wuov njaaux taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv. Hnangv nor ndau wuov yiem YouTube bung nor nziex dauh bangc ga'hiuv mv bei oc, hnangv gorngv yiem Facebook daaih nor dauh dauh hiuv oc. Se duqv mbuox dangh mbuo se hnangv nor nor. Laaix meih mbuox mienh tov deix mienh zatv buoz-ndoqv nyei daaih fai meih tov deix gaax? Mienh muoz, mbuo njormh nzengc nyei saah, ga'deix nyei daaih yie daaih hoc fiev deix nzaangc bun yie mbuo oc. Liuz zatv deix buoz-ndoqv nyei, zatv deix mba'nziu daaih bun yie mbuo, bun cing gorngv meih mbuo za'gengh maiv gaengh njormh, za'gengh longc hnyouv nyei muangx, weic zuqc lengc jeiv nyei mbuo oix zuqc hnamv, meih mbuo oix zuqc hnamv yie mbuo biaa dauh ndaangc oc. Hnangv nor se gorngv hnamv yie mbuo nor, ga'deix zatv deix mba'nziu, zatv deix buoz-ndoqv nyei biux mbuo ndaangc oc. Hnangv nor mbuo zuqc hnamv doic. Dauh baav nduov nyanc jienv hnaangx nyei mv bei, yie buatc wuov jangx zei mienh mbuo dauh baav nduov nyanc hnaangx gengh hmuangx haic oc. Zoux nyanc hnaangx nyei, nziex zorqv daaih koi jienv ndau hitv deix hanc dieh nor, caux jienv ninh mbuo gorngv nyanc jienv hnaangx mingh daaih lorqc. Mbuo nyanc hnaangx kuv nyei. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh mbuo duqv jiu tong deix oc, daaih taux laengz zingh oc, maaih deix mienh muoz oc duqv fiev deix nzaangc daaih oc, laengz zingh taux yietc zungv yiem naaiv oc duqv tengx jienv maaih buonc juangc jienv njaaux nyei mienh. Liuz a'jang maaih i dauh dongh a'jang mbuo naaic gaax maaih deix nyungc yiem leiz dorngx, yiem dorngx dauh maaih deix nyungc zoux deix nyungc gong-bou aqv. Maaih deix gorngv, o, deix caamx duih mbiungc longx haic oc nor oc, zanc-zanc duih mbiungc nyei, zanc-zanc duih mbiungc. Liuz aengx maaih deix gorngv, o, duqv nyanc ga'maeqc lunx nor loh nor, jangx gau bun deix mbuo nyanc oc, ga'maeqc lunx. Yie mv baac duqv ih hnyangx mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem mingh jiex norm luqv oc, wuov jiex สันติภาพ jiu-baang wuov, maaih jiu-baang doic ninh mbuo yaac zuangx daaih duqv nyanc maeqc lunx nyei loh. Yie gauh kaav maaih yiem naaic Ceylon nor duqv nyanc caux jienv deix buo dauh fin-saeng mbuo yiem naaic Meiv Guoqv nor mbuo nyanc wuom-nzueih ndaangc oc. Nor zinh zaang ndau wuov haav ndau wuov nyei a'nziaauc doic ninh mbuo hemx mienh, maaih daaih naaiv hopv deix COVID wuom maah, ninh gorngv yie ga'nziex hopv COVID wuom lorqc, ninh mbuo buov wuom oc, ninh zorqv ndau wuov, zorqv sung, zorqv za'nqaang daaih buov daaih nyei, buov daaih ninh hopv deix, ninh hemx maaih daaih hopv deix COVID wuom maah, ninh gorngv, o, COVID wuom ga'nziex hopv lorqc. Dangv COVID nyei wuom oc, mv zeiz hopv COVID wuom. Meih daaih hopv deix COVID wuom, gorngv dien nyei. Hnangv nor mienh muoz, nor aengx tov jiu tong diqv dienv fienx ndaangc liuz ndaangc mbuo aengx mingh buangh zanc-zoih fin-saeng, ninh mbuo hnamv jienv gorngv zanc-zoih fin-saeng yaac dongh muangx naaiv deix i dauh fin-saeng njaaux nyei ziangh hoc nor, fin-saeng mbenc jangx hitv nor, wuov mbenc jangx nor hnamv daaih maaih camv nyei, maaih camv nyei domh yunh yaac maaih, yunh dorn yaac maaih orqc. Hnamv daaih dangv ngaengc njiec mbuo mingh mbungh mbungh nyei. Hnamv daaih mbuo mbenc jienv orqc, hnamv mienh mangc gaax dangv fin-saeng. Hnangv naaic tov jiu tong diqv dien fienx ndaangc mienh muoz yiem ih muonz mbuo hoqc hiuv orqc, naaiv norm hoc dauh hnamv mienh orqc, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz mbuo bieqc dinh norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc nor, mbuo jiez gorn oix hoqc hiuv, tiuv yietc norm hoc dauh mbuo se oix hoqc hiuv taux gorngv taux jiu-baang orqc. Hnangv naaic jiu-baang se haaix nyungc orqc? Jiu-baang se haaix dauh? Liuz yiem jiu-baang liuz mbuo oix manc-manc aengx maaih njaaux ziex nyungc nyei yiem jiu-baang, dorh jiu-baang nyei mienh yaac zuqc maaih deix haaix nyungc fiem-fingx fai liuz yiem jiu-baang gu'nyuoz longc nyei zinh nyaanh fai ziepc gouv nyei yietc gouv ni, oix maaih ziex nyungc nyei njaaux dongh mienh muoz ninh mbuo taan deix bieqc daaih gorngv tov njaaux deix naaiv deix jauv bun jiu-baang, bun mbuo mienh muoz. Hnangv nor nor, dinh norm leiz-baaix mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv orqc jiu-baang nyei hoc dauh oc. Hnangv nor nor jiu tong bun mbuo duqv mbenc jienv hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mienh muoz yaac ziex dauh nyei, meih mbuo zoux deix hnyungv fai hnangv janx gorngv nor maaih deix hnyungv yaac fiev mborqv deix nzaangc orqc, mv dungx yiem dingc, yiem dingc nor njormh naaic hnyatv. Hnangv naaiv nor mborqv deix nzaangc daaih caux yie mbuo jiu tong oc. Hnangv naaiv nor hnamv daaih naaiv norm ziangh hoc meih mbuo yaac oix zuqc nyie oc, weic zuqc wuov dangv janx-zoih fin-saeng oix gaengh domh yunh njiec orqc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun janx-zoih fin-saeng oc. Laengz zingh ndau wuov mienh muoz wuov sieqv eix fai bieqc daaih caux jienv kauv hoqc, hoqc hiuv fai juangc jienv gong zoux, benx longx nyei ziangh hoc, jaaix nyei ziangh hoc mbuo naanh lorz. Dongh wuov mbuo hnamv taux maaih dorngx kauv hoqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc gaanv jienv hoqc. Dinh hnoi mv maaih nor mbuo hoqc haaix ndau yaac mv lamh hoqc dorngx. Tov mienh muoz mbuo yietc zungv zipv mv joux waac. Mbuo hnamv taux maaih dorngx zipv duqv nyei ziouc nor mbuo gaanv jienv zipv aqv. Mv fai dinh hnoi ninh mbuo mv maaih norm gong Zoom naaiv cuotv daaih njaaux mbuo fai tiuv mingh benx ganh nyungc mingh nor, mv fai mbuo gox mingh nor, mbuo za'naaic oix hoqc deix haaix nyungc yaac za'naaic mv duqv hoqc. Naaiv longx haic nyei ziangh hoc. Jiex mienh zuqc wuov borqv jienv mingh taux ih hnoi i dauh fin-saeng gorngv daaih gengh borqv duqv longx haic, bieqc hnyouv haic, a'hneiv gau, laengz zingh gau duqv haiz naaiv. Liuz yie daaih gorngv deix taux borqv jienv naaiv jang wuov deix fin-saeng gorngv daaih nyei waac lorqc. Yie mbuo zien-zien mienh muoz mbuo yaac haiz muangx hnamv daaih gorngv, yaac fuqv fin-saeng se ninh gengh dengv wuov zien-zien nyei gorn-baengx mbuo nyei mouz deic mbuo nyei mauv hnangv haaix nor daaih. Yie se benx dauh wuov gorngv muonc deix yiem ga'hlen daaih nyei dorngx, hingh nqaengc deix bun mbuo duqv buatc nqaengc deix fai hnangv. Zien-zien gorn-ndoqv se yaac fuqv fin-saeng dengv daaih hnangv nor oc. Yie hnamv taux mbuo gorngv taux hnamv joux, hnamv mienh joux waac naaiv se mbuo la'guaih mv funx haaix nyungc nor mbuo jaax mv longc jienv nor, mv baac mbuo funx longx se gengh jienv haic nyei waac bun mbuo yaac njaaux mbuo. Mbuo hnamv taux mbuo hnamv mienh naaiv, haaix dauh mv gorngv mbuo, haaix dauh gorngv taux mbuo nyei cien-ceqv fai mbuo nyei ong-gux, ninh caux mbuo ziangx seix zaangc nor mbuo haiz ninh caux mbuo naaic maiv hnyouv longx ndongc haaix. Mv baac se gorngv ninh mv yiem nyei ziouc nor meih hnangv haaix nor jangx ninh. Mbuo hnamv mienh naaic mbuo hnangv nor hnamv nor, cuotv liuz mbuo nyei hmuangv doic yaac aengx maaih gorx gorx youz youz, aengx maaih juangc laanh mienh, juangc bung mienh, juangc saengv mienh, mienh mienh janx janx. Naaiv se hnamv se longc jienv haic bun mbuo yietc zungv, yietc zungv hoqc hiuv nyei mienh. Mv baac nduov mbuo kungx gorngv hnangv yaac duqv jangx nor nduov yie mv zoux zeiv cuotv hnangv yaac fuqv fin-saeng. Mv baac yie gorngv hnangv nor meih fiev jienv fai meih yaac hiuv nyei. Yie oix gorngv deix taux wuov Da'yietv Ko^lin^to lorqc, 13 zaang da'yietv taux da'faam wuov. Yie hnamv taux mv deix waac naaiv jienv haic bun mbuo yietc zungv kauv hoqc mienh. Mbuo mienh seix zaangc naaic ninh mbuo jangx wuov dauh fin-saeng gorngv taux beiv hnangv wuom yiemx laangz fai hnangv yie mbuo yiem Meiv Guoqv bung maaih nziaaux jieqv nziaaux zunc guaatv laangz fai haaix nyungc domh sic taux laangz nyei, taux mienh nza'hmien wuov, mbuo mingh mangc mingh tengx. Mv baac mbuo buatc lungh ndiev camv nor, ih zanc mbuo buatc wuov maaih deix naaic ninh mbuo za'gengh nor mbuo zuqc dorh hnamv mingh oc. Mv baac ninh mbuo mv zeiz dorh hnamv lorqc, dorh ninh mbuo benx nyei jauv mingh zoux nyei aqv. Hnangv ba'hnyangx nzaeng hnyangx Janx-Lauv deic-bung wuov, ninh mbuo nyei faix mbaang yaac maaih ziex norm deic-bung nyei mienh mingh tengx nyei, yaac ziex dauh butv-zoih mienh. Mbuo mangc yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv ninh mbuo tengx mv lamh longc, mv baac ninh mbuo tengx naaic, ninh mbuo tengx taux mv hiuv duqv ninh mbuo hnyouv hnangv nor hnamv, mv baac mbuo mangc se mv zeiz zien za'gengh hnangv Ging-Sou, hnangv Baulo gorngv nor, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo tengx mienh nor, ninh mbuo tengx taux ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo butv zoih, weic zuqc ninh mbuo oix, janx waac heuc โฆษณา ninh mbuo nyei jauv, oix mienh hiuv ninh mbuo nyei pou-doix longx, hiuv duqv ninh mbuo nyei บริษัท nyei mbuox la'haaix, ninh mbuo oix bangc naaiv mingh ninh mbuo commercial nor wuov oc, mv deix jauv hnangv. Aengx mbuo mangc se Baulo gorngv se taux hnamv mienh jang guei liemh fin-saeng yaac dengv yiem wuov borqv jienv mingh da'feix wuov mingh oc. Ih zanc yie gorngv taux wuov, yiem da'yietv taux da'faam gorngv taux lungh ndiev mienh naaic gorngv mbuo mv maaih hnamv nor, mbuo ndongc haaix, yie nzutv gorngv hnangv oc, yie mv doqc sou muonc aqv. Ziangh hoc mv ndaauv mv camv nor mbuo caangv dien. Yie mv doqc sou muonc nor, yie nzutv zunv gorngv hnangv. Gorngv taux mbuo, gorngv mbuo mv maaih hnamv nor, mbuo mv zic zinh nyei jauv. Se dongh naaic aqv, mbuo hnangv Baulo gorngv nor, mbuo zungv, mbuo hnamv mienh naaic, mbuo buatc mienh ndortv naanc, mbuo la'guaih mingh tengx naaic, mv zeiz gorngv mbuo mv zeiz mbuo longc mbuo nyei hnamv nor, mbuo zoux mv lamh longc nyei aqv. Baulo ninh gorngv, hnangv mborqv lorh nor, morng morng deix hnangv. Mbuo hiuv duqv mbuo mborqv jiex lorh oc, mbuo mienh waac, mborqv lorh morng morng wuov. Joux ninh gorngv hnangv mbuo, gorngv mbuo mv hnamv, mbuo mv maaih hnamv nor, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, zoux liuz daaih liuz morng morng liuz daaih liuz mi'aqv. Da'nyeic joux ninh gorngv taux mbuo guai ndongc haaix, mv gunv mbuo hiuv nzengc lungh ndiev nyei sic, zanc naaiv mbuo yiem seix zaangc lungh ndiev naaiv se za'gengh maaih mienh maaih janx za'gengh guai haic. Mbuo buatc ziex nzangc nyei fin-saeng njaaux sai mienh oc, ninh mbuo hiuv lungh ndiev haih faaux hlaax, haih faaux, haih zoux duqv ziex nyungc, haih njiec koiv-ndoqv. Ninh mbuo guai, ninh mbuo cong-mengh gorngv, mv baac Baulo gorngv nor, mv deix sic naaiv se ninh mbuo zoux weic ninh mbuo ganh hnangv, mv maaih hnamv nyei hnyouv nor, maiv lamh longc. Longc jienv se hnamv, hnamv nyei jauv naaic longc jienv haic bun mbuo hoqc taux ih hnoi mbuo norm hoc dauh. Ninh gorngv mbuo mv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic mbuo yaac hiuv mi'aqv. Mbuo hnamv taux maaih za'gengh maaih nyei oc. Mv mbiaangx yaangh nyei sic nor se hnangv mbuo sienx Ziouv mienh nor, mbuo se hnangv mbuo mangc Laauc-Yaangh Sou nor, mbuo buatc maaih mv mbiaangx yaangh, mv gaengh cuotv yaangh nyei sic yaac buatc cuotv daaih, yaac maaih aqv. Liuz mv gunv ndongc haaix guai mv baac ninh mbuo mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, ninh gorngv mv lamh longc. Mbuo gorngv taux mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc wuonh zaang, maaih wuonh zaang ndongc haaix longx, ndongc haaix hlang mv baac cuotv liuz mbuo mv hnamv, mv maaih hnamv mienh nor, Baulo ninh gorngv, yie ziouc maiv zic zinh aqv, maiv zic zinh aqv. Mv deix mbuo kungx kungx guai, kungx kungx guai qauv hnangv, mv baac se gorngv mbuo, yie zoux naaiv weic nyei guai wuov, weic yie hiuv wuov, naaic ninh mbuo doh naanc. Hnangv dauh qiemx saeng ninh njaaux taux fu'jueiv mv zieqv duqv mienh nzingh naaic se laaic zoux gorngv nyei maa naaic ninh daaih zuqc maaih leiz yungz fu'jueiv nyei. Yie ninh daaih zuqc maaih leiz dorh hlo nyei, yungz daaih mv dorh hlo naaic ninh ganh nyei mengh dauh. Ninh maaih waac dau ninh maa nyei nyei. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc oc, jangx fin-saeng gorngv mi'aqv. Mbuo hnamv taux mbuo guai, mbuo maaih cong-mengh mv baac mbuo mv maaih hnamv nor, mbuo hnamv duqv cuotv haaix nyungc yaac mv lamh longc, mv zic zinh. Baulo ninh gorngv taux, yaac mbuo yaac hnamv taux, gorngv mbuo haih, mbuo bun nzengc ga'naaiv mienh jomc mienh hnangv jangx mbuo gorngv taux mbuo nyei ga'naaiv, mbuo liemh mbuo nyei lui-houx, korv-lienh gorngv, mv zeiz korv-lienh aqv, mv maaih korv-lienh. Mbuo oix zoux se weic mbuo oix duqv yietc nyungc hnamv, mv zeiz gorngv mbuo maaih hnamv nyei. Aengx ninh gorngv mv nyungc yaac mv lamh longc, mv nyungc yaac mv tengx mbuo. Gauh longc jienv se mbuo zuqc maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Mv deix se bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Yie mangc buatc mienh muoz tengx jienv hnamv gaax hnangv jang, wuov dauh fin-saeng yaac gorngv taux, mv yiemc sou se mv zeiz gorngv taux mbuo za'gengh gorngv taux hnamv nyei jauv, mv baac yie mangc nor yaac mbuo yaac haih longc duqv nyei. Matv^taai Sou 18 zaang 15 yiemc gorngv, se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, meih ganh mingh oix zuqc mingh lorz ninh bingx jienv mbuox ninh, ninh zoux dorngc nyei sic, ninh zoux dorngc nyei jauv, ninh zoux dorngc nyei sic. Eix leiz se gorngv mbuo za'gengh hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, ninh caqv-bouc zoux dorngc meih nor, meih mv dungx dongz sin ziouc mingh hlo hlo hiauv hiauv nor, mbuo mienh waac gorngv oc. Aengx mingh mbuox nzengc wuov ndau laangz mienh, mingh ziouc baeng ninh daaih baatc. Mbuo yiem mbong nor mbuo se maaih laangz ziouv haih baatc mienh nyei oc. Mv baac yie mbuo yiem Meiv Guoqv nor, yie mbuo daaih ei hungh jaa hnangv. Mbuo se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, ninh haaix nyungc ninh, mbuo yaac haih ziqc zuiz mienh, mienh yaac haih ziqc zuiz mbuo nyei. Mv baac Yesu mienh nor, Yesu njaaux nor, mbuo hnamv ninh nor, mbuo se gorngv ninh caqv-bouc zoux dorngc nor, mbuo bingx jienv mingh mbuox ninh. Mingh mv duqv dorh ninh sic mingh gorngv bun haaix dauh muangx, bingx jienv mbuox nor, bingx jienv mbuox ninh. Gorngv meih zoux nyei jauv yietv haaix nor nyeic haaix nor, mbuo mingh gorngv yietc nyeic liuz, bun cing joux waac yie longx mangc nor, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, mbuo yaac mv horpc dongz sin, maaih aqc haaix nyungc nor dorh ninh mingh zunh nyei. Maaih haaix nyungc cuotv daaih nor, mbuo zuqc bingx jienv gem jienv zoux sung mingh, bun cing gorngv mbuo hnamv ninh. Gorngv mbuo mv hnamv nor, hnangv mbuo loz-hnoi yiem, yie mbuo yiem mbong nyei ziangh hoc nor, buatc nduov ong mbuo gux mbuo, ong mbuo, ninh mbuo m'daaih zoux sic hnangv nor, mangc mv duqv haaix dauh dorngc, ninh mbuo m'daaih baeng daaih baatc, baeng daaih zoux sic aqv. Se gorngv mbuo ih zanc mbuo sienx Yesu weic zuqc jangx fin-saeng mbuox mbuo mi'aqv, se gorngv mbuo hnamv mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, mbuo hiuv duqv hnamv nor, gorx-youz zoux dorngc mbuo, mbuo yaac zuqc nyaangc bun ninh, naaiv yaac oix zuqc bingx jienv mingh mbuox ninh, ninh zoux nyei jauv mv horpc. Se gorngv mbuo hnamv haic nyei gorx-youz mv baac mbuo nyei gu'nguaaz oc, mbuo hnamv haic nyei gu'nguaaz, gorngv ninh longc douz longc nzuqc, mbuo buatc ninh mv horpc longc douz longc nzuqc, mv haih longc nor, mbuo yaac mv guen mv goux nor, dangh gaatv ninh buoz fai buov zuqc ninh nor, mbuo zoux die maa mienh naaic, mbuo hnamv gu'nguaaz fai? Mbuo hnamv mbuo gu'nguaaz, mbuo zaih mbuox ninh gorngv, haaix nyungc zoux mv duqv, uix naaic muoqv mv duqv, muoqv ninh uix uix oc, haqv haqv buoz oc, gaatv cuotv nziaamv oc. Mbuo hnamv mbuo gu'nguaaz, mbuo zaih mbuox ninh gorngv naaic uix. Hnangv mbuo yaac jangx taux fin-saeng mbuo hnoi-hnoi zunh doz, yiem jiu-baang fai zunh doz cuotv nyieqc mbuox mienh camv naaic, mbuox lungh ndiev mienh gorngv maaih hnoi lungh baamh gen oix zuqc kouv, oix zuqc douz buov, baamh gen maaih hnoi uix. Maaih hnoi uix uix naaic se bun cing gorngv ninh mbuo hnamv mbuo, daaih mbuox mbuo nyei aqv. Lomh mv zeiz gorngv doqc mbuo. Aengx mbuo hnamv taux mv joux wuov, Yesu gorngv mv joux wuov, Matv^taai Sou 18 zaang 15 yiemc oc. Se bun mbuo hnamv mienh nor, mbuo zuqc nduov mv horpc kuv, mv horpc zuqc dorh ninh mingh hlo hlo hiauv nyei mingh zunh. Mbuo gem jienv zoux. Mv baac sou ndaauv nyei wuov deix se ih hnoi mbuo maanc gorngv. Jiex mingh mbuo hnamv taux, jangx wuov deix gaax, wuov deix guei fin-saeng duqv gorngv taux, yie zuqc longc diqv dien qangx ginv weic zuqc hnangv mbuo hnamv jienv mbuo, mbuo yaac dengv nor ganh dauh longc ndaangc nor mbuo aengx ginv ganh longc diqv dien, ganh nyungc diqv dien. Mbuo hnamv taux, yie mv baac mv joux naaiv ndoh jangx mbuo yaac gorngv nyei, wuov deix fin-saeng yaac gorngv taux nyei. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, yie aengx gorngv muonc diqv dien hnamv taux gorngv hnamv mienh hnangv hnamv ganh naaic, ganh dauh mv hiuv hnangv se aqc haic bun yie maah. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nor mv longx, mbuo yaac zuqc mingh morz haqv haaix ndau mun, mbuo yaac zuqc gaanv nyei liuc leiz, mv baac ganh dauh nor mbuo yaac gorngv naaic daaih ninh buangh ninh nyei ndaam-dorng, mbuo ziang naaic dorh joux waac daaih jeiv, mv haih mingh mangc ninh, mbuo yaac mv mingh gunv ninh lorz haaix naaic se bun cing gorngv mbuo gengh hnangv mbuo ganh gauh camv jiex mienh aqv. Naaiv se sou hnangv nor mbuox mbuo, bun mbuo jangx taux naaic hnangv lorqc. Mv haih gorngv mv nzengc aqv. Ziangh hoc caangv mbuo, yie caangv dien, hnamv taux, hnamv naaiv se longc jienv haic oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Yie aengx gorngv jiex taux ndo wuov, mbuo mv haih kungx hnamv dongh mbuo oix zuqc hnamv wuov dauh. Za'gengh nor, Ging-Sou, Tin-Hungh hnamv nzengc lungh ndiev mienh naaic se lungh zaux njiec aqv. Mv baac mbuo yaac zuqc zuotc norm hnamv gorngv hnamv dauh dauh, mv zeiz hnamv dauh baav. Matv^taai Sou da'5 zaang 47 ninh gorngv, se gorngv meih kungx hnamv caux meih mbuo hnamv wuov dauh gorngv waac hnangv, meih mbuo zoux haaix nyungc gauh longx zuangx mienh? Liemh maiv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix mienh yaac hnangv naaic nor zoux ni. Mbuo hnamv gaax ndo wuov, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hoqc hiuv nyei mienh, mbuo zuqc zoux nyungc daaih, mbuo se gorngv mbuo za'gengh guai, za'gengh cong-mengh taux hnamv nyei jauv nor, mbuo hnamv taux hnamv mienh naaic, mbuo mv zeiz hnamv dauh baav. Hnangv jangx wuov fin-saeng yaac gorngv taux, jangx yie yaac gorngv taux, yie se dengv deix ga'nyiec hnangv. Se gorngv butv-zoih mienh, mienh benx mienh nor mbuo hnamv nyei, mv baac ndau yiem mbuo nyei laangz wuov ndau nzaaux la'fapv maaic mienh, mbuo mv guenx mv goux, mbuo mv hnamv. Wuov dauh mbuo hnamv haic aqv, dauh naaic mbuo mv hnamv. Maaih haaix nyungc mbuo yaac ninh ndongc naaic benx aqv, mbuo corc aengx mingh lorz ninh, corc aengx mingh hnamv ninh hnangv nyungc jomc wuov dauh mbuo zungv horpc zuqc gauh hnamv. Se gorngv mbuo kungx hnamv dongh wuov ninh haih caux mbuo gorngv waac longx wuov dauh hnangv nyungc, meih zoux haaix nyungc gauh longx jiex ganh dauh? Mbuo zuqc zoux nyungc gauh longx ganh dauh oc. Mbuo yiem seix zaangc naaiv zuqc zoux nyungc gauh longx ganh dauh se mingh hnamv dongh wuov mbuo haaix jaax mv zuqc hnamv wuov dauh mienh. Mbuo mv zuqc hnamv wuov dauh mienh. Se gorngv meih kungx hnamv, meih oix zuqc hnamv wuov dauh mienh hnangv nor, mv maaih haaix nyungc lengc. Meih daaih hnangv mienh camv nor hnangv. Yaac ndaauv yie gorngv taux Maako, Lugaa Sou da'6 zaang 32 fih hnangv nyei. Se gorngv meih kungx hnamv dongh meih hnamv wuov dauh, wuov deix mienh, mv joux ninh gorngv wuov deix, maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Gorngv meih kungx hnamv meih hnamv wuov dauh hnangv, mienh hnangv nor oix zuqc ceng meih, meih nanc daaih meih nyei hnamv. Yie loc gorngv, yie mbuo mv bung se da'yietv se buonv norqc buonv mbopv maaih ziangh hoc janx koi oc. Mbatc duqv mbiauz, buonv duqv mbopv, buonv duqv norqc. Gorx gorx youz, meih buonv duqv hneng hneng jiex daaih, hiaangv zorpc jienv nyanc, yie buonv duqv hneng hneng jiex mingh, zorpc jienv nyanc, meih kungx zoux mv buonc hnangv nyungc wuov deix naaic gauh qiemx zuqc meih yaac mv gunv. Meih kungx zoux bun meih dauh gorx-youz hnangv. Meih mbatc duqv dauh mbiauz meih yaac hneng hneng jiex mingh, caux jienv ninh nyanc, nyungc maaih dauh gauh qiemx zuqc, mbuo yaac gunv mv taux naaic. Meih zoux haaix nyungc naaic, maaih haaix nyungc eix leiz naaic, maaih haaix nyungc gauh yaauc jiex wuov ganh dauh. Nyei, mbuo hnamv muonc deix taux naaic. Liuz, gaax, mienh, yie yaac jangx taux nduov, lamh baac yie bun mbuo aengx jangx taux mv joux yaac mv gorngv taux gorngv nduov hnamv, mv baac mbuo hnamv taux gorngv hnamv mienh yaac zuqc hnangv nzauv nor dapc lai hnaangx nor, dapc lai hnangv, hnaangx mv nangc an janx an nyei mv baac mienh naaic, janx nor zouv hnaangx an jienv nzauv. Gorngv mbuo gorngv waac longx, zoux sic longx, dongh meih mv horpc zuqc hnamv wuov dauh, meih yaac zuqc hnamv, meih yaac zuqc korv-lienh nor, hnangv nzauv nor dapc zuqc ninh mbuo, dapc zuqc bun yiem wuov zinh ndaangc yiem mbong nyei ziangh hoc, se mv maaih wuov faang-namx nor, heuc duqv yien nor, mv maaih naaic, yie mbuo laapc nzauv daaih kuangx benx orv-laapc hnangv. Nzauv naaic se longc jienv haic. Mbuo gorx-youz ndortv hnyouv, namx hnyouv, gorx-youz dorngc meih. Yie loc gorngv mbuox mienh muoz mbuo, yietc zungv jangx jienv, haaix dauh ninh dorngc meih, ninh zungv dorngc aqv. Gu'nguaaz naaic ninh muoqv norm yienv piaa ndortv, ninh zungv gamh nziex haic, zungv nyiemv ndaangc aqv. Meih corc mingh yietc bangc ngaengv ninh biorngh. Meih zungv horpc zuqc mingh kuinx ninh, mingh mbuox ninh, O, nanv longx oc, dieh nzunc mv norm cin ninh aqv. Mingh kuinx ninh orn ninh hnyouv aqv corc. Mbuo mienh nor gauh camv, gu'nguaaz muoqv nzormc yienv ndortv nor corc mingh muonz nqoi ninh maux yietc bangc ngaengv ninh. Ninh zungv nzauh haic, gamh nziex haic, mbuo mborqv ninh corc aengx mingh jaa mborqv ninh. Mbuo nyei hnamv dorh haaix? Mbuo horpc zuqc mingh kuinx ninh, horpc zuqc mbuox ninh, Hnangv nor nor oc. Yie buatc mv joux waac yaac longc duqv nyei. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac zuqc hnangv nzauv nor dapc mienh. Longx nyei jauv naaiv se gorngv taux longx nyei jauv oc. Gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac oix zuqc hnangv nzauv nor, an orv mv haih waaic. Bun mbuo jangx taux nqa'haav laai, gorngv camv yaac camv nyei nor, bun mbuo jangx taux nduov wuov, mv dauh janx ninh gorngv naaiv, yie taux ih zanc mv baac yie hnamv jienv nyei, yie gorngv daaih meih hnamv mangc gaax oc. Ninh gorngv, se gorngv meih hnamv mienh nor, meih mv gaav zaeqv bun mienh. Meih caux jienv yie bun jaiv oc. Se gorngv aengx gorngv nzunc, se gorngv meih hnamv mienh nor, meih mv horpc gaav zaeqv bun mienh. Ninh corc gorngv, se gorngv meih hnamv meih nyei gorx, meih nyei youz, wuov cien gorx cien youz, juangc die juangc maa nyei. Se gorngv meih hnamv meih nyei gorx, ninh gorngv your brother nor, if you love your brother, meih mv haih loan money bun ninh. Se gorngv meih hnamv meih nyei gorx fai meih nyei youz, janx gorngv brother naaic se mbuo mienh waac nor faan naaic gorngv gorx fai youz. Ninh nzunc zunc gorngv mv bei norm bei oc. Liuz mbuo hnamv taux, ninh gorngv, se gorngv meih hnamv meih nyei youz fai meih nyei gorx nor, mv dungx gaav zaeqv bun ninh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ninh mv jauv nor, meih nyei youz ninh mv jauv meih duqv nyei. Naaic meih nyei gorx ninh mv jauv meih duqv nyei. Se gorngv meih buatc meih nyei gorx, meih nyei youz jomc haaix norm, meih ziangx wuov tengx ninh. Mv dungx gaav bun ninh. Gaav nor, dingc meih caux meih nyei gorx fai youz maaih waac. Meih lorz ninh mv jauv meih nor maaih waac, ih muoz benx hmien. Se gorngv meih ziouc wuov buatc ninh mv fangh mbienc, meih ziouc wuov nor ziouc wuov tengx ninh. Ih hnoi ninh hnamv duqv tong, ninh ziouc wuov tengx meih. Nor ih muoz gauh ndaauv, gauh mingh duqv lauh nyei aqv. Naaiv se gorngv taux hnamv nyei jauv. Yie gorngv deix mbuo naaiv oc, nduov, haaix joux benx longc nor yietc zungv gaeng jienv hoqc, gaeng jienv duqv mingh corng zingh. Nor gorngv coux nyei hnamv, haih gorngv duqv muonc aqv. Gauh yaauc jiex muonc se daaih hnangv jangx jiez gorn, mbuo yaac fu fin-saeng dorh mbuo gorn-baengx daaih yiem wuov cuotv daaih aqv. Laengz zingh gorngv mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, fih hnangv nyei laengz zingh zanc-zoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih mangc, aengx mangc taux jiex bung liuz hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo maengc oc. Zoux cuotv nyei nyungc-nyungc, fin-saeng gorngv zoux cuotv nyei nyungc-nyungc oix zuqc maaih hnamv oc. Hnangv jangx yiem Ko^lin^to, Ko^lin^to 1 Ko^lin^to 13 yiemc nor oc, mbuo zoux cuotv nyei nyungc-nyungc mbuo oix zuqc maaih hnamv nyei yiem mbuo nyei hnyouv cuotv ndaangc liuz mbuo cingx daaih sung buoz mingh tengx zoux cuotv nyei oc. Hnangv naaic nor, hnamv dauh dauh mienh fih hnangv nyei, maiv gunv ninh se haaix dauh, mv zeiz ginv dongh zoux longx bun mbuo wuov deix hnamv mbuo wuov deix hnangv oc. Hnangv naaic nor, pou-tong nyei mienh, mv sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei hnangv naaic nor zoux. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo benx Tin-Hungh dongh zuangx Tin-Hungh nyei fiem-fingx weic zuqc Tin-Hungh hnamv nzengc dauh dauh, mv gunv mbuo dauh dauh benx zuiz-mienh waaic haic oc. Tin-Hungh yaac hnamv nzengc mbuo hnangv nor fih hnangv nyei oc. Mbuo yaac maaih naaiv nyungc nyei hnamv, hnamv dauh dauh oc, hnamv dauh dauh, dongh benx baamh mienh fai mbuo nyei juangc laangz mienh fai mbuo nyei mienh muoz oc. Hnangv naaic nor, setv mueiz wuov, zanc-zoih fin-saeng gorngv heuc, se gorngv hnamv gorx hnamv youz nor mv dungx gaav nyaanh. Ziouc wuov bun duqv ga'kaav deix caamx yie mv nangc maaih nyaanh longc. Mv dungx bun yie gaav oc, bun dorn deix daaih bun yie longc. Mv dungx bun yie gaav. Meih gorngv naaic mv zien, se gorngv maiv ginv gorngv zien duqv nyei lorqc. Hnangv naaic nor mbuo gorngv deix hnangv nor gengh longx haic. Laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng duqv dorh Ging-Sou nyei waac gorngv taux mbuo hnamv mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux cuotv hnangv Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo, yaac aengx maaih ziex norm dorngx oc, Ga'liemh fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng aengx dorh ziex norm nyungc zeiv aengx dorh daaih dengv taux mbuo, bun mbuo buatc jangv liuz aengx dorh mingh zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz, mv zeiz mbuo muangx liuz ziouc dorng mi'aqv. Mv baac mbuo muangx liuz mbuo oix zuqc dorh mingh zoux cuotv. zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei waac cingx daaih haih dunh yunh nzoih, mbuo nyei gong cingx daaih haih duqv zoux ziangx. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Ga'kaeqv maaih deix hnyungv jaa fai ndaangc oix bun ga'kaeqv jaa fih hnangv nyei aav dangv setv mueiz oc, aengx tov fin-saeng yietc dauh aengx gorngv diqv dien setv mueiz waac, aengx orn hnyouv waac mangc gaax dongh wuov mbuo duqv juangc jienv fai lengc jeiv nyei maaih deix haaix nyungc nyei jauv mbuo yaac orn duqv. Nor ga'kaeqv maaih deix hnyungv mienh jiu tong deix fai oc, fai yiem naaiv mienh muoz mbuo duqv maaih deix hnyungv jiu tong bieqc daaih fai? Zinh ziang yie buatc maaih dauh nor, ninh benx waac-naaic fai hnangv daaih meih doqc nyei fai laah? Mv duqv doqc. Dauh nor Te Tien Jaaux naaic hnamv Janx-Zei mienh bei, ninh Janx-Zei mienh bei gorngv, yie doqc nangc cuotv. Hnamv daaih ndau wuov, Ba'saan buatc fai yaac fuqv fin-saeng yaac daaih buatc nyei. Gaengh buatc, gaengh buatc. Gorngv Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx Yesu maiv dungx hopv diuv nor, mv deix haaix ga'kaeqv. Se ninh naaic, Hnangv nor ga'kaeqv lorz jienv dangh lorz buatc nor mbuox mienh muoz laengz zingh oc, buatc fai? Mingh maah, yie buatc nyei lorqc, yie doqc mv nangc cuotv aqv. Doqc mv nangc cuotv. Se laengz zingh ziex dauh dongh wuov caux jienv yiem yaac mborqv nzaangc daaih, orn hnyouv la'haaix. Yaac maaih ziex dauh yiem huaav ndau wuov YouTube wuov bung oc, YouTube bung yaac maaih ziex dauh, maaih ziex dauh yiem wuov corc muangx jienv gan jienv nyei, laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, dongh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih caux jienv yie naaiv duqv yiem gorn muangx jienv liuz juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh oc. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, hnamv daaih weic ziangh hoc yaac aengx zunc jienv mbuo daaih hnangv nor setv mueiz mbuo aengx bun buo dauh fin-saeng aengx gorngv deix setv mueiz nyei waac fai maaih fin-saeng mangc gaax aengx jangx duqv deix hnyungv aengx oix taan diqv dien oix hnangv hnangv nor weic bun mbuo yietc dauh yietc i buon nyei ziangh hoc oc. Hnangv nor, yie fuqv fin-saeng aac, maaih deix hnyungv aengx setv mueiz fai jiu deix hnyungv waac bun mbuo mienh muoz oc. Jangx taux mienh naaic wuov, fin-saeng tov naaic, hnamv deix maaih nyei jauv oc. Maaih i muoz dorn-diex butv baengc, kungx dorn-faix goux hnangv, dorn-hlo yaac maiv goux yietc dangh. Mv baac dorn-hlo yaac bun nyanc camv nyei, liemh baengc caux goux wuov deix wuov dauh yaac nzengc hnangv. Naaic bun cing haaix dauh cingx hnamv mienh, hnamv mienh. Se gorngv taux duqv bieqc hnyouv deix nyei mv baac wuov, mbuo hiuv duqv gorngv wuov, hnamv daaih maaih dorn-hlo goux, bieqc hnyouv dorn-faix goux, dorn-hlo nziex yiem go daaih mv baac bun nyaanh bun hnyungv la'haaix se weic i dauh se wuov hnamv fih hnangv nyei oc. Bieqc hnyouv waac naaic hnangv nor. I dauh fih hnangv nyei mv baac se yiem laamz mv mbienc daaih se wuov dorn-faix goux dorn-hlo bun zinh nyaanh la'haaix tengx. Naaic se domh mienh ninh mbuo oix caux dauh yiem, oix caux dorn-faix yiem se dorn-faix goux gauh camv deix. Hnangv nor aqv. Se bun mbuo laanh bieqc hnyouv laanh liuz, laanh guangc zuiz bun laanh liuz, zoux dauh zoux duqv haic, zoux duqv nduqc wuov, yaac gunv hnamv longx nyei jauv aqv. I muoz laanh hnamv longx bun laanh oc. Mv dungx nduqc wuov beiv doic daaih nduqc wuov i muoz nouz doic fai la'haaix oc. Liuz bun mbuo juangc jienv diuc leiz, juangc jienv goux. Hnangv nor meih yiem fatv meih goux qaqv, yie yiem go yie goux zinh nyaanh daaih tengx duqv nyungc tengx. Hnangv nor bun mbuo juangc jienv tengx. Yie se gorngv taux dau nyei jauv mbuoqc naaiv oc, mv baac gorngv taux hnamv nyei jauv nduqc wuov, laengz zingh fin-saeng camv haic, jangx zuqc fin-saeng gorngv taux, bun ninh fin-saeng gorngv taux mbuo hnamv dorh daaih zoux nyei jauv se mbuo caux jienv gorx-youz yiem nyei ziangh hoc maaih dorngc maaih hnyouv mbuo laanh guangc bun laanh, weic zuqc benx mbuo nyei gorx-youz, mbuo mv nouz weic zuqc Tin-Hungh maiv nouz mbuo, dongh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh zungv guangc bun mbuo nyei. Naaiv mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc mbuo, mbuo yaac horpc zuqc guangc bun mbuo nyei gorx-youz, benx hnamv nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih hnangv nor guangc zuiz, mv hungh hec. Mv baac ih zanc mbuo hiuv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh guangc mbuo, mbuo yaac guangc bun ganh dauh duqv nyei. Fin-saeng gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo ndau wuov maiv hnamv, maiv kungx gorngv hnangv fai nor, mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei cong-mengh naaic mv lamh longc hnangv mborqv lorh nor, morng morng morng, mborqv cen zeiv cen cen cen. Eix leiz se mv maaih ndau wuov hlang aiv nyei qiex oc, maaih nduqc sing qiex cen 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 naaic, se hiuv huotv, hiuv huotv nyei. Mbuo maaih hnangv ndau wuov, maaih nzung, maaih hlang, maaih aiv nor, mbuo haih kuv muangx hnangv benx nzung nyei jauv. Nor mbuo mv oix bun mbuo nyei maengc hnangv caux zeiv nor, cen cen, mbuo mv oix bun mbuo maengc hnangv lorh morng morng, hnangv nzoux bung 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 nduqc sing qiex. Hiuv huotv mienh nor mbuo hnamv, hnamv gorx-youz, hnamv maiv zuqc, mv zuqc longc, mbuo mv haih maaih dunh yunh nyei hnamv hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv baac mbuo maaih hlo jienv faaux nyei hnamv. Zuotc Yesu nyei nyungc hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, zuangv jienv, zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Hoqc hiuv taux njiec buoz zoux, jiez gorn zoux faix nyei liuz, mbuo haih maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac gengh zien, bun gauh camv zipv bieqc, bun gauh maaih njien-youh gauh camv zipv bieqc. Hnangv naaic mbuo seix jienv mingh, mbuo buatc gengh hnangv nor, mbuo gengh haiz mbuo tengx mienh gengh gauh maaih orn-lorqc, gauh maaih njien-youh hnyouv nor, mbuo aengx gauh zoux jienv faaux. Hnangv naaic se hnamv naaic haih hlo jienv faaux, caux mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem, mbuo ziouc haih dunh yunh nzoih. Mv baac mbuo jiez gorn hoqc oc, jiez gorn hoqc. Tov Tin-Hungh cingx mbuo bun qaqv mbuo jiez gorn hoqc hnamv mienh. Yie mbuo zoux zoux cuotv nyei nyungc zeiv hnamv se mv zeiz gorngv benx mbuo nyei gong orqc, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv hnamv liuz mbuo cingx daaih oix zoux cuotv mingh hnangv naaic nor. Laengz zingh fin-saeng. Gu liemh fin-saeng ni maaih deix hnyungv yiem naaiv setv mueiz waac orqc, taan deix fai jiu deix hnyungv orqc. Se oix gorngv naaiv nangv nyei hnangv lorqc, wuov mbuo jangx jienv gorngv Tin-Hungh se hnamv, Ziouv Yesu se hnamv. Liuz aeqv, Ziouv Yesu naaic ninh mv nzorng mienh, Ziouv Yesu naaic ninh guangc mienh nyei zuiz nyei. Liuz aeqv, mbuo yaac benx Yesu nyei mienh, mbuo yaac hnangv nor hoqc zoux. Yie hiuv duqv gorngv aqc nyei lorqc, mv baac jangx jienv oc. Se gorngv doic zuqc mbuo nzorng mienh, mv haih guangc mienh, mv oix buatc mienh nyei hmien nor, aav dangh mbuo maaih nduqc diuh jauv faix nyei hnangv, mbuo mingh mienh daaih nyei, mbuo hnangv nor simv maaih dorngx simv orqc. Liuz mbuo jangx jienv tov Ziouv Yesu tengx mbuo manc-manc yaac tengx mbuo maaih qaqv haih hingh jiex deix jauv liuz aqv, mbuo yaac haaix zanc yaac duqv njien-youh nyei hnangv nor hnangv lorqc. Liuz se mbuo naaiv ndaangc. Laengz zingh oc, setv mueiz nyei waac fih hnangv nyei oc. Zanc-zanc fin-saeng aengx maaih deix hnyungv yiem gorngv deix setv mueiz waac fai? Yie gorngv taux ndau jangx dauh gorx gorngv taux gorx mbuo youz mbuo gorngv taux wuov deix dauh dorn wuov. Yie gorngv mbuo mienh nyei leiz-fingx lorqc, mbuo mienh nyei leiz-fingx kaux qiu zinh ndaangc nor, die naaic hnangv nor yaac daaih hnamv ninh dorn-laai nyei. Zoux daen laai mienh naaic daaih, mbuo mienh nyei leiz-fingx mv bei haaix nor mv bei ninh daaih hnangv nor yaac hnamv, mbuo gorngv hnamv nangh hnamv daic, hnamv ninh daaih dorn-laai hnangv oc. Mv hiuv duqv zanc naaiv jangx youz gorngv dauh naaiv, ninh die hnangv nor hnamv mv bei mv hiuv, mv haih dau duqv zuqc. Mv baac mangc gaax nduov gorngv ninh mbuo wuov dauh mv goux mv baac ninh bun zinh daaih goux nyei laaix, mv baac funx mv baac ninh mv baac hnamv nyei. Se mv haih dau mv zuqc ndongc haaix zuqc, mv baac se gorngv taux mbuo mienh nyei leiz-fingx nor, loz-hnoi nor, dorn-hlo wuov deix la'saan la'eix la'haaix deix naaiv ninh ndongc haaix zoux duqv longx ninh mv buatc oc. Mv baac ninh dorn-laai naaiv, nimc nzengc lui-houx mv baac ninh corc hnamv nyei. Mbuo mienh nyei leiz-fingx naaic hnangv nor nyei. Mv daaih nduov hnamv taux gorngv oix zuqc yienx dorn-laai oc, ninh gauh faix jiex. Oix zuqc yienx ninh, oix zuqc caux ninh yiem jiex lauh nyei. Caux ninh yiem, nduov gox deix deix se haih tengx ganh aqv, haih mingh deix haih lorz nyanc lorz hopv haih bun mingh duqv. Nor nduov gorngv domh mienh hnamv caux buangv hnyouv buangv eix caux dorn-laai yiem, mbuo yaac a'hneiv nyei. Ninh mbuo yiem haaix gauh kuh yiem hnyouv mbuo yaac a'hneiv nyei. Mv dungx dorh daaih benx im hnyouv fai nouz doic nyei jauv. Liuz aeqv, lomh nzoih tengx jienv goux caux ninh mbuo mv haih tengx ganh nyei ziangh hoc. Ok, jiex mingh nor yie setv mueiz se gorngv taux jangx, mbuo liemh fin-saeng doqc wuov, Ko^lin^to da'3 zaang da'6 yiemc gorngv taux, yie aengx doqc nzunc liuz gorngv taux, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Yie loc gorngv yiem jiu-baang fai yiem camv norm dorngx, yie loc gorngv taux naaiv, yie gorngv dien nduov, yie mbuo yiem Meiv Guoqv bung, Meiv Guoqv bung mbatc mbiauz buonv norqc buonv mbopv maaih leiz nyei. Gorngv meih longc jiex ndaangc hungh jaa, kov iv meih longc wuov nor meih dorngc leiz mi'aqv. Ninh buatc nor ninh batc meih hniev nyei. Liuz, yie hnamv taux gorngv, gorngv mbuo za'gengh hnamv gorx-youz nor, mbuo yaac mv tengx ninh, meih gunv buonv maah, yie tengx jienv meih bingx nor aqv. Naaic mbuo hnamv daaih hnamv ninh nyei fai nyei? Janx gorngv longc biei dauh mv baac meih gunv buonv maah, yie buonv mv gaux, yie tengx deix meih. Naaic, yie hnamv se mbuo hnamv Baulo gorngv nor, gorngv mbuo maiv a'hneiv waaic sic nor, mbuo nyei gorx fai mbuo youz caux mbuo juangc jauv mienh naaic ninh zoux mv benx. Mbuo zungv oix zuqc mbuox ninh gorngv, hitv deix meih mv dungx buonv camv jiex ndaangc oc, janx gorngv wuov oc. Liuz bun cing gorngv mbuo mbuox ninh nor, mbuo hnamv ninh. Baac gorngv meih, mbuo i dauh gorx-youz, yie mbuo hnamv doic haic, deix meih duqv camv nor, yie tengx jienv meih bingx janx maah. Yie hnamv daaih naaic, mbuo longc dorngc mi'aqv nyei, mbuo mienh nor ganh nyungc hnamv mv baac ei Tin-Hungh hnamv nor ganh nyungc hnamv. Mv gorngv yie mbuo Meiv Guoqv nor, mv gorngv mbiauz, norqc, mbopv, njiec, haaix nyungc oc, nduov hungh jaa hatc jienv meih zorqv duqv mbu'ziex dauh gengh mbu'ziex dauh, zorqv nyeiz za'gengh duqv nyeiz, zorqv gouv za'gengh duqv gouv hnangv, mv maaih leiz longc ganh dauh. Caux beiv hnangv mbuo i dauh juangc jauv mingh mbatc mbiauz naaic, se gorngv meih maaih leiz longc biei dauh nor, meih nyei gaux nor meih zuqc siou diux an jiex, meih mv maaih leiz bungx diux ndiev ndoqv. Mv baac yie mbuo mienh nyei hnamv nor, yie hnamv haic meih, yie korv-lienh haic meih, meih gunv bungx jienv maah, aav dangh yie mv gaengh duqv meih tengx dauh yie naaic. Janx gorngv, no, tengx mv duqv oc. Meih nyei gaux meih siou mi'aqv. Haaix kuv diux gaux nor, wuov kuv diux zungv maiv leiz bungx njiec ndoqv nyei. Mbuo hnamv mienh naaic, mbuo zuqc hnamv duqv zuqc jauv, ei jienv hungh jaa nyei leiz, yaac ei jienv Tin-Hungh nyei leiz, mv zeiz ei mbuo nyei hnamv nyei. Mbuo mienh fai mbuo muoz-zorngh, mv gorngv muoz-zorngh aav la'faanh mbuo baamh mienh yiem lungh zaux njiec naaiv, mbuo hnamv gorx-youz naaic, mbuo hnamv dorngc mingh. Yie buatc aqc duqv goiv yiem norm dorngx, yie ganh mv baac zorc jienv nyei. Yie daux gaux mienh, mienh mv duqv yietc dauh naaic, mbuo mv kuv ziangh siou diux nyei. Bouc naaic mv zeiz hnamv oc, hnangv naaic fin-saeng, bouc naaic mv zeiz hnamv. Bouc tengx jienv ninh, mv baac taux gaux liemh ninh nyei gaux nor, mbuo lomh nzoih nzuonx aqv. Janx taux nor, meih nyei gaux meih mv leiz bungx nor, meih daaih zuqc baatc aqv. Yiem meih guoqv bung nor, janx doz-leiz naaiv nyungc ninh cuotv daaih naaic, ninh gengh maaih janx maaih dauh lov taux wuov mingh mangc oc. Mv zeiz hnangv Taiv, Laauv fai ganh norm deic-bung naaic, leiz zaangc cuotv daaih gorngv an jienv wuov hnangv, mv maaih dauh mingh ciepv oc. Yiem meih guoqv naaic ninh gengh maaih guanh janx taux wuov mingh aqv. Mv lauh mv lauh fai loc maaih dauh lov mingh sau yiem deix ndau nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh setv mueiz nyei waac. Duqv gorngv taux mbuo nyei naaiv, bun mbuo duqv hnamv deix oc. Hnamv, hnamv horpc jauv. Mv baac jiex nzunc mbuo haiz, mbuo daaih hnangv naaic lorqc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Liuz setv mueiz ziex hnamv taux gorngv oc, mbuo maaih hnamv mienh lengc jeiv nyei. Yie maaih yietc norm nyungc zeiv oc, gorngv taux hnamv, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv oc, benx mbuo fu'jueiv naaiv weic zuqc mv dungx gorngv taux gorngv mbuo hnamv aqv, weic zuqc ninh daaih hnamv yiem mbuo nyei jaang-fei, yiem mbuo nyei hnyouv aqv, fai mbuo nyei auv oc. Se gorngv yietv cuotv haaix nyungc sic gorngv, o, mbuo nyei fu'jueiv longx oc, fai, o, mbuo nyei fu'jueiv cuotv sic haaix ndau ndau nor, liemh zeih mbuo zuqc nziepc nyei mingh oc. Liemh zeih mbuo zuqc njiec buoz, liemh zeih mbuo zuqc baeng hlo mbuoqc aqv. Fu'jueiv qiemx zuqc nyei nor mbuo liemh zeih baeng cuotv weic zuqc naaiv nyungc nyei hnamv naaiv daaih yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nyei aqv. Mv baac mbuo oix zuqc maaih deix naaiv nyungc nyei nyungc zeiv oc, hnamv yinc cuotv bun taux mbuo ga'nyiec nyei mienh, mv zeiz mbuo fu'jueiv wuov oc. Dongh mbuo haiz mienh muoz zuqc siouc kouv fai mbuo haih tengx duqv nyei, mbuo hinc mbuo hnamv cuotv mingh orqc, tengx mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Hnangv naaiv nor gorngv kaav orqc, hnangv naaiv nor ih muonz mbuo nyei hoc-dauh hnamv mienh orqc, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh se dorng ndongc naaiv liuz, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mbuo mienh muoz orqc. Hnangv naaiv gorngv kaav norm ziangh hoc jiu ziangh hoc nzuonx bun gorngv kaav liuz, gorngv kaav laengz zingh liuz mienh muoz, gorngv kaav dorh mbuo daux gaux laengz zingh liuz mbuo nzengc mbuo ziangh hoc orqc. Laengz zingh mbuo oc. Ndau wuov zinh zaang maaih dauh mienh ninh naaic waac daaih naaiv nor, yie longc qaqv doqc, longc qaqv doqc, longc qaqv mangc nor doqc duqv cuotv aqv. Ninh gorngv ndau wuov maaih deix mienh gorngv sienx Yesu liuz mv baac maiv horpc doic. Fin-saeng yaac mingh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Nor ninh mbuo gorngv haaix jangx gorngv nzengc za'eix nor, dongh ndau wuov sienx Yesu mienh ninh mbuo maiv horpc doic, maiv gorngv waac, mv gorngv waac caux doic fai nouz doic, mv oix gorngv waac caux doic fai maiv horpc doic, yietc zungv zungv benx jiu-baang mienh. Naaiv ninh gorngv ninh mbuo jiu-baang mingh, ninh mbuo fin-saeng mingh kuinx liuz mv baac camv nzunc yaac maiv muangx. Hnangv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo za'eix nzengc aqv nor. Naaiv ninh mbuo ziouc daaih naaic mbuo hnangv nor zoux. Naaiv nor mbuo buatc za'gengh maaih deix sic cuotv yiem wuov jiu-baang nor, yie buatc za'gengh benx njang, hnangv gorngv mv ziux njang-laangc bun Yesu duqv zipv njang-laangc. Dongh ninh mbuo maiv sienx nyei mienh buatc Yesu mienh ndongc naaic nouz doic naaic, ninh mbuo nor haih daaih lorz Ziouv fai haih daaih sienx Yesu yiem daaih ninh mbuo aqc haic. Naaiv meih mbuo ganh hnamv oc. Mbuo kuinx nor nzunc baav naaic ninh mbuo maiv muangx mbuo waac, mv baac se gorngv Singx Lingh kuinx nor bun ninh mbuo hnyouv. Dongh ninh mbuo nouz doic fai maiv oix gorngv waac doic, meih mbuo ganh hnamv gaax, meih mbuo zoux nyei sic Yesu a'hneiv nyei fai? Yesu duqv zipv njang-laangc nyei fai? Se gorngv mbuo buatc mv zeiz Yesu duqv zipv njang-laangc, mbuo ganh tiuv, ninh mbuo ganh haih tiuv. Da'yietv, ndau wuov ih muonz nyei Ging-Sou gorngv hnamv Tin-Hungh benx da'yietv. Ninh nor hnamv mienh ganh hnamv ganh nor se benx da'nyeic. Mbuo buatc gengh longc jienv aqv. Naaiv se hnangv nor deix waac naaic se aqc duqv dau deix nyei oc. Mv baac yie hnamv daaih nor daux gaux tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv nor, ninh mbuo haih, ninh mbuo ganh haih tiuv. Nzunc baav mbuo gorngv waac ninh mbuo mv oix muangx fai ninh mbuo haih hnangv gorngv ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei hnyouv yiem jienv gu'nyuoz naaic, ninh mbuo mv oix tiuv, ninh mbuo mv oix goiv naaic, aqc haic oc, za'gengh aqc haic. Hnangv gorngv mbuo gorngv nor, za'eix nzengc aqv, nzunc baav norm da'hnangv naaic nor, se mbuo nyei za'eix nor se daux gaux weic ninh mbuo, tov Singx Lingh goiv ninh mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv se hnangv nor, yie mbuo mv maaih hnyouv ga'naaiv waac, longx nyei waac hnangv nor, mbuo dorh mingh gorngv lorqc. Ging-Sou se longx jiex deix waac gorngv mbuox mbuo oc. Laengz zingh. Hnangv nor, laah se ih muonz se mbuo nzengc njiec wuov naaiv oc. Hnangv nor mbuo dongh nzoih daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo dongh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv ganh hnamv yie mbuo haic. Yaac meih Ziouv yaac mbuox yie mbuo hnamv dieh dauh hnamv ganh nor. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv se aqc nyei, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo horpc zuqc zoux nyei. Ziouv aac, yie mbuo nzunc baav mau maiv qaqv, yie mbuo jouh meih Singx Lingh, tov meih Singx Lingh tengx jienv yie mbuo, yie mbuo haih zoux duqv horpc meih Ziouv nyei hnyouv, yaac za'gengh haih hnamv mienh, haih hnamv ganh nor. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov jouh meih yaac laengz zingh ziex dauh fin-saeng ih muonz dongh kuinx yie mbuo yaac njaaux yie mbuo taux deix jauv. Yie mbuo tov meih Ziouv ganh ceix en ceix fuqv, ceix en ceix fuqv yie mbuo yietc zungv, dongh caux yie mbuo ih muonz naaiv nyei yietc zungv caux jienv yie mbuo muangx taux norm ziangh hoc. Yie mbuo ih muonz naaic bun nzaanx yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, aengx gunv jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih qangx aengx buangh daaih yiem wuov norm leiz-baaix hnoi. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gorngv taux jiu-baang nyei jauv, jiu-baang nyei eix leiz nyei sic la'haaix camv nyungc camv norm hoc-dauh, tov meih Ziouv ganh tengx yie mbuo, yie mbuo haih porv mengh duqv longx, yaac muangx nyei mienh haih duqv zipv Ziouv nyei waac yaac haih bieqc hnyouv nyungc. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx jienv yie mbuo, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo oix buonc njormh wuov haav bung jiez gorn zoux gong, yaac tov meih Ziouv tengx mbuo doqc daaih dongh liemh yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Tov zuiz, mbuo deix haa nor. Mbuo naaiv oc, mbuo bye bye oc, bye bye ผู้ฟัง. Baengh orn nyei oc. Bye bye oc. Ziouv ceix fuqv mbuo yietc zungv.